Assalamu alaikum, watukufu ngamrudungao harumwa chaîne Lubido Komori, hama nde namna ngasi en direct harumwa studio 81 hunu Paris, mi ne mwana Mohamed Abdou, haulaki watukufu ngamwonao harumwa ze écran, apvo nge ndo mwambiani unywa himwesa mwandziya mpartager ha windji, ili wandru wendji wadje washinde wadunge mpango unu, mpango kangarombo Mngu kerishi, nda mi ne mwana Mohamed Abdou, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mwana Abdou Said. Alors, mwana Mohamed Abdou, hama nde namna razamba leo riparisa watukufu wanu, wadje warumishe mbapvi, uhusu ze projet walo nazo, ne ze fikra, ne namna waonao société yahatru, ye namna évoluer. D'abord, assalamu alaikum. Naam, wa alaikum salam. Qui sont les invités ? Marahaba, mwanama Said, watukufu mdungao ye Chaîne Libre des Comores, e makati yanu, assalamu alaikum. Ngamwonao watukufu, e madhwamana, wari waswili harumwa ze plateau za ye Chaîne Libre des Comores, e makati yanu, karidjo utrende randise, Docteur Ghulam, ngamumdjuao, Docteur Ghulam, woyi, le fondateur wahe mouvement Les Nouveaux Démocrates, iliyo kaya mouvement pvoko ngedjulwao déjà, donc wa Komori ngwaidjuao, donc leo nge pvanu, donc ngwadjo uronesa mbapvi zila projet pvoko ngwaonizo zahe ntsi, ihali wafikiriyo ye Komori. Haya, ngapvo mwananyasi tsena mtukufu Djaffar Mbaye, woyi nde porte-parole wahe mouvement Les Nouveaux Démocrates, donc pvahe, ngo dhwamana, miongoni mwe madhwamana wahe mouvement inu. Donc, ngudjo dja pvahe, waronese, amdjo ziredjeyi, surtout, les projets, nde namna wafikiriyo ye Komori, harumwa Les Nouveaux Démocrates, mwanama Said. Marahaba, mwana Mohamed Abdou. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam. Handani ndo mshukurani, ndo mboshelea marahaba kwa makubali, djeri hadisi yasi nanyi, mrudishe zile fikra zanu. Wadjo fanya comme d'habitude, hana mdzima ndanyi, alauliwa watukufu kado warudungao, na wadjo koridunga, nke djeri ndjari, mwa mnofu wahe maswala yahatru nanyi, watukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu wa Komori, wazalendo, madjuwa ndjema, marenda ndjema. Yo kazikano shangavu kari ndjiya harumwa mabehewa, au harumwa écran, hau ri ndjiya harumwa ze chaîne nkuu ikao ngaridjo subutu rambe ukaya zirenge devant harumwa entsi yahatru, hauonese zidjiriyo ne zilo ndjema na ne zilo mbi harumwa entsi yahatru. Tsina udjuwa ukamle, tsotsi ndo ukaya ngamumshukuriyo nyi, haina mwanadamu ikao hadjundru kesa, hadjuwa harumwa litasi djema lahe dimanche, ili yashukuriye handani nde radio nyi tukufu yinu ikao ngeonesao ezilo harumwa entsi ne zilo hundani. Watukufu, baada namriane salamu namba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, haudji présenter mi nde porte-parole wahe Nouveaux Démocrates, mi porwa Djaffar Mbaye Youssouf, ikao ngamdjihundru harumwa entsi ya Ulaya. Tsidjibiwa usiku wa leo nipvona lahikiwa harumwa e radio nyi tukufu ya télévision yahatru, ikao nge baliwao ni wana wa Komori, ikao nge onehao harumwa ulemengu kamili. Apvo mfikiri uka hama tsina udjo ukamle nimwambiyeni ukaya Mngu hamtukuzani, udjo mtukuzani, na ne ze fikira zahatru ngarombo Mwenyezi Mungu mzirenge, mrengariye, ili ridjuse Komori yahatru ya leo na maudu. Wa shukran. Docteur. Assalamu alaikum. Hama nizo porte-parole hamba pvanu mara handani ndo ukana rimsheleni marahaba, ni Chaîne Libre des Comores. Umwadja marnika mara ya sa tsena ridje ridjitekeleze pvanu, izo nde zila riko défendre pluralisme d'opinion. Ngamfikiri ukaya ne chaîne yahanyu ngitsangao, en tout cas, harumwa ila développement yahe liberté d'expression. Yapvo nge en tant que fondateur wahe Nouveaux Démocrates, ngamumsheleni marahaba, hama nizo porte-parole hamba pvanu. Mwenyezi Mungu ngudjaaliya ka Mungu apvendze, wandru kongo rishiliya, hongo djiko rishiliya, wake harumwa kheri na neema. Eze baraka za he mawali, handza Rabbil Alamina, Mungu nandze ntsi yahatru ike mongoni mwe ntsi ikao ngedjo ka développer. Mwenyezi Mungu aritowe harumwa eze taabu ikao ngizo harumwa entsi yahatru makati yinu, ka Mungu apvendze handza Rabbil Alamina. Na usalimia wandru ikao ndo rishiyao, hawaombelea dua ndjema, pvanu waliyo, heni mndru kangena haja Mwenyezi Mungu ya mkusudizo andzao, handza Rabbil Alamin, inshallah. Hamara ya saya, marahaba mendji, mwadja marinike sho baha leo yinu tsena, ridje ridji exprimer harumwa eze plateau zahanyu, en tout cas, inu honneur yahatru, en tout cas, rolo pvanu. Shukran. Bwana Mhundra, ngamredjeyi, parce que wakati na karera se mes amis sunu harumwa ye plateau ya Chaîne Libre des Comores, les Nouveaux Démocrates, rihundru message zindji, wandru watsaha wadjuwe, quels sont les projets zahe ye Nouveaux Démocrates, quelles sont les idées, surtout izo fikira hindri watwaliya wadjo lishiwa Komori, eka tsodo ka maudu wa accéder au pouvoir, Beti Salama, mwana Mhundra. Be hali iyo, mwana Masaidi, nafikiri rihundru écho zindji halisi ye dernièrement, o watukufu wanu, au ye madhwamana wahe Nouveaux Démocrates, rakara wasa wanu, heli uka wa Komoro, ngwashilindao, ngwalindiao hakuyu, sha mdjo ndjeza mbano ngoyo. Bon, Ntsu hamba tsi duwaza, sha tsika préféré nizambe apvaha ukaya o watukufu waridungao pvanu, wadjuwe ndro, e madhwamana walo harumwa e plateau inu, handani ngaridjo handisa. Ye porte-parole, tsizonesa pvanu, porte-parole he mouvement, we mndru alawa harumwa e likoli nkuu, université nkuu pvoko ngedjulwao, université Azhar, hala harumwa entsi ya Égypte. Donc, hafanya sociologie, pédagogie. Donc, apvo, ika lazimu wa Komori wadjuwe uka ngasina mwalimu pvanu. Donc, wao ndo wandru watrendeya ye mouvement démocrate. Donc, docteur wandru wadjuwao uka, we docteur en droit. Donc, ika muhimu nizesheleze mbapvi, ili wandru wadungao wadjuwe, wanadamu rihadisiyo ndasi nao pvanu, zila namna wadjoka wonesa ze fikira zahawo husu e masiwa yahatru, mwana Said. C'est surtout le redje mwana Mohamed, parce que tsambi uka rihundru message zindji, wandru watsaha wadjuwe ze idées, ze fikira zahe Nouveau Démocrate. C'est surtout que, surtout ye nouvelle loi yandjiya harumwa ze vote wa ciblé wa diaspora. Mwana Mohamed, justement. Tsaha uleze mbapvi ze enjeux, parce que wa Komori wandzo wadjuwe sur les Nouveaux Démocrates. Justement, heli ukaya ye sirikali yatrendelwa ni mwa daula Azali Assoumani. Donc, wa avancer proposition de loi, isa i passer à l'Assemblée nationale, ukaya e ma binationaux kwana udjuwa udjitekeleza en tant que candidat harumwa ze élections présidentielles. Donc, apvo, eka wambwa kwana udjuwa uka ma candidat, apvo hata vote, apvo kwana udjuwa vote. Na ngaridjuwa ukaya entsi yahatru, e Komori, karendo hamba au niveau économie, itsomisiwa ne diaspora. Donc, leo, iyo hatwari ndziro halisi uka leo e diaspora ndo wa fonctionner ye Komori en économie, halafu wambwa kwana udjuwa uka ma candidat harumwa ze élections présidentielles. Donc, e ma juristes, ngaridjo urandzize suala iyo, e ma juristes, au waronese en tant que madhwamana wahe Nouveau Démocrate, inamna wafikiriyo proposition hama ndizo, mwana Said. Très bien. Watukufu, kaunga mdjo redjei harumwa, surtout mwana Mohamed Abdou azonesa, sezo ngaridjo redjei. Ntsiko ribaki rindji harumwa ila projet yahanyu, namna mpangao mdje mweleshe société wa Komori, ndrongo hindrini mpangao, surtout que vous êtes des jeunes, qu'est-ce que vous proposez à la jeunesse, surtout wa jeunes wendji wasoma, wabaki harumwa mairie, wasaya wende hata wa perdre espoir, wadungo ze bahari Méditerranée, no wadja en Europe. Lo suala djema kabisa. Na mi tsika ulinda kasikola mada lo liuzisiwa. Liuzisiwa lo radja pvanu. Sisi rangu mwandoni, si ngari proposeo namna inu mwenye ufanya politique. C'est-à-dire que la politique des idées. Au fasira pvo hindri. Donc, na sisi ngarandzao ridjitafauti ne ze mouvement politique ikao ngizo Komori, hau zika Komori hata pvaha. Parce que kado zarangalie, politique ya Komori itsobaki ya ma politique ya utuva adabu, ya madezano, sha kaidjabaki ya ma politique ya fikra. Sisi ngarandzao ridje, ripropose namna inu mwenye ufanya politique. Neze politique za fikra. Ya ufasira ukana leo, heni domaine ilio Komori, kana mathalan de domaine hele dima, domaine ya he misomo, domaine ya he santé. Si ngarandzao bale politique ridje ritekeleze fikra kao si ngarisinazo, ili ze domaine izo zike domaine kao ngedjo ka développer. Ngamtsonika mfano mathalan. Nionese tafauti yahatru, eze mouvement politique zilo Komori. Ngamrongo mfano, darimwa le dima, mana sisi mouvement yahatru Nouveau Démocrate, ngarisi ma sensible harumwa le suala le dima, mana riantsi ukana ntsi ikao kaitsu produire, yapvo yo ngiyo ntsi ikao ngiyo vouée à l'échec. Mfano, darimwa le dima. Kapvatsi mouvement politique ilo Komori, ya paro djintéressé harumwa le suala le dima. Wanu kasaba kana kwadja paro djintéressé, so kana apvo kadja paro waona wende wabale mafoto, warengeze appareil zahao, wende wafanye mafoto ni walimadji. Non, tsi ndizo. Sha kwadja paro djintéressé harumwa le suala le dima inu sur le fond. Namnadje? Kena ukiri lo mathalan. Djaribu kana ngarandzao ri développer ntsi yahatru, na pvala ula dhwamana wa shama sha politique. Hau ula dhwamana ikao nge harumwa ngena ze dhwamana za daula yahatru, kadja paro djizi intéressé ya djuwe, eba no le dima la Komori likantsi namnadje. Donc, sisi ma Nouveaux Démocrates, si ngarandzao ridje rifanye politique ya nyumeni, d'abord yaka ridji intéressé, mathalan, le suala le dima, apvo katsa bada dima, apvo ngapvo ye unono, apvo ngapvo ye éducation, apvo ngapvo ye société. Sha ndo kana leo kari ngaridji intéressé o, riuzise, hau ridjuwe, hau rambe ukana eze ndrongoo namna tsohenda za bari, eze ndrongoo izo kotsongeza zende ndrongoo hindri. Donc oui, sisi ngari proposé o namna ya nyumeni ya ufanya politique, c'est la politique des idées. Tsi politique ya ukana djeri kentsi des années, tsi politique ya ukana djeri kentsi hene mndru yatoze mwananya adabu, sheo, sha politique kana leo ngapvo respect. Kado zangalia harumwa site yahatru, site internet, tsi ngasina devise, et parmi nos devises, ngapvo liberté, ngapvo respect, ngapvo innovation. Ba harumwa innovation, c'est que heni domaine, il faut wandru wake ndrongoo za nyumeni. Ya ndrongoo za nyumeni izo, ngamfikiri ukana il faut sisi, ma Nouveaux Démocrates, rike ma capable. Rionese ya ukana ngarisi ma capable, ya ukana ngarisi ma capable proposer namna nyumeni ya fanya politique, ikao kaidjaka Komori hata apvaha. Supposons na bahana renge ledima, wafumbwa ledima, qu'est-ce que vous proposez walimadji maudu, kawashindi wafanye zila zao, parce que ngarona wapvaha inu sirikali uliyo, watria ndrongoo za nyumeni, ngwa facilité yo, par exemple, ze ndzia za husu ye misiru, ilo facilité walimadji, ze ndzia wende, qu'est-ce que vous proposez maudu, ketsu lo kama Vani yo, ani, ça c'est de la, Mabukana, c'est de la mauvaise politique de leur part. Pourquoi ? Parce que vanu, karoza rangalia namna ledima la tula kantsi. Ntsu abu tsina vuba Maore, mana Maore, utoka na ketsi ya mwe contrôle yatru, sha mdru mbwezi tswa zo ziraru. Karoza angalie, Ngazidja, si, na ardhi ya mawe. Ardhi aghlabu Ngazidja, yo caillouteuse, ni mawe. Ndzuwani, ze ardhi za Ndzuwani, zo ardhi za milima. Mwali, yo nde pvaha nikao pvaha ardhi ndjema, she problème hindri, ho hutiti. Komori, karidjana espace nkuu, ya ukana leo, rabukana ye ziwalo djo ziwala, ngedjo suffisait déjà si sur le Komori, ngedja bukana ngadjo exporter. She, emana leo wandru watsu rambuwa kana ngasina manque ya espace, ngudjo mana ma journaliste za habari. Emana kalo ka, ani, ilo suala he espace. Ratsuparo djuzi sa ke est-ce que ngasina espace suffisant kana ri, ishinde ri suffisait sisi déjà, au ka kari suffisait, ngudjo mana, ilo suala siparo djuziwa. Rabukana karsu wala. She mana, est-ce que ridjo rambuwa ka kweli karitsina espace suffisant. Harumwa idjo ka dédié harumwa ledima, est-ce que sisi ridjo djimettre vraiment harumwa ye agriculture, ani ri produire, au ri wale. Donc, kazo rangalia, yo problème nkuu. Donc, avant, ya ukana leo, rabukana ngarengeza zo ndzia, il faut déjà ridjuwe ze ardhi zahatru namna za kantsi. Yapvo ngapvo solution, ngapvo ma experts en agronomie, wadjo djuwa ukana, mathalan, harumwa ardhi ya, kwatsu djuwa fanya, wa, izo kwatsu djuwa, parce que, eka leo, mathalan, hudjamba ukana Ngazidja, ngasina ardhi ya mawe. Yapvo le suala la mwando ndroko, nde djuzi en tant que dans la politique, namna djo ukana leo, rishinde ri transformer ardhi ya mawe, rirendeke ardhi yo kaneke fertile, hama ndi ardhi za Mwali. Yapvo izo ma experts agronomie ngwana ezi djawabu. Mathalan, suala la pvili tsena. Karoza rangalie Komori, awa mtsu vumbwezi swa zo ziraru. Ledima lahatru rihana saison. Waha ze saison zahe ze produits maraîchers, vivrières, wahana contre-saison. Karoza angalie ze saison, yapvo yangu ha de mars à novembre, et de novembre à mars. Yapvo de mars à novembre, ni ze produits maraîchers, ni ze produits, ni fruits et légumes. De novembre à mars, zo nde ze produits vivrières, ni ze produits ama, ze bananes, patates douces, et cetera. Sha kudja paro ona, dhwamana politique yadja hamba ukana, harumwa ye kati ze saison za ze tomati, ridjo handza ri produire 5 tonnes, au 10 tonnes, au 100 tonnes. Ili ridjuwe, e toni ngapvi ridjo uzi pvaheza ndo pvondze, e toni ngapvi ridjo uzi hantsi au niveau local, wala maranya wa Komori wazirumie, e toni ngapvi ridjo uzi hantsi, dje rizi transformer, e toni ngapvi ridjo uzi hantsi, wakati wahe contre-saison, parce que wala wakati mathalan, ngapvo saison ika kuna wala tomati. Ngapvo wala ridjo fanya. Ngapvo wakati ika kuna wala tomati, ya ubaki na wala tomati. Donc, yapvo izo ngendzo politique en matière d'agriculture. Sha iyo kazitsi, madhwamana hatru Komori kudja paro na mouvement politique. Rangu 75 ans taba, apvo isi wo ka exception ndo wakati wa Liswali. Kati ikara zola, sha ngari shiyao. Sha kudja paro ona gouvernement, mouvement politique ya Komori ya hadja, ya kantsi, ya étudier le suala hele dima de manière approfondie. Sisi ma Nouveaux Démocrates, ngandzo rifanye tafauti. Leo ngandzo ridjintéresse le suala linu. Ridjuwe, mtsunika exemple. Komori leo, ngodo parisa shababi, nde dje investir harumwa le dima. Sha, mathalan, ya lebo kana ye ngu produire tomati. Idja, hadja, ezi tomati zi récoltewa, nde riparisa ushindoni, ye prix ya tomati ngiyo 600, na pvala hali kadufa 50. Kapvatsi mouvement politique ya djuzi, zanu za bari leo, kilo ya tomati iliyo 600, na pvala ngasina maha 10, maha 20 na riari, ika 50. Engo mdjo za bari. Parce que pvale jeune wola, investisseur wola, eka taka nde yado, ya wale zi tomati zahe zila, ya zivune, ya zifanye arrosage, tout ça, pvala nde ha recruter mashababi. Ne mashababi wala, il faut walipvwa. Yapvo isi kwa tsuko tsa huze zi tomati, il faut ya récupérer mapesa yale. Eze bari yako, leo ma, dhwamana politique, watso proposer namna lumeni, kwamba innovation, ili leo shababi yatike obligé, Yende yatsahe mwandru 50, wadjuwa wavune zo tomate. Yapvo ye solution yapvo ndo kana leo rimécaniser ye agriculture. Rimsaidiye zombo, mathalani, idjo mfaciliter le hazi yahe. Donc, ngamfikiri que oui, si ma Nouveaux Démocrates ngari proposer namna, en tout cas, ya ufanya politique Komori, tsi politique ya baboba, sha politique ya fikra, yo meso kana voilà, donc fulani ketsu henda, e kazi zende, il faut rifanye namna inu, e yo tsonge ntsi yahatru, ma domaine fulani ke développer. Washilizi watukufu kwa mrunga harumwa chaîne libre de Comores, mwambiani kana si en direct na basi ne ma Nouveaux Démocrates, na mpartage ili wandru wendji washiliwa wadunge ye émission, ngamdjo réagir harumwa ze commentaire, mwana Mohamed Abdou ngodo no suivre zila réaction zahanyu yadje uzise watukufu rilo ndasi na opvanu, na mredjeyi harumwa mwana mtukufu Djafar. Est-ce que c'est pas la même politique ya wapvira? Parce que riono wapvira, wadje ngapvo wadja Rehemani, ngapvo amba ridjo monesa ndrongo mwatuparo ziwana, ngapvo ye mwa ila ulaza Assoumani, kawo habala livre wadja proposer wa Komori. Est-ce que c'est pas la même slogan? Parce qu'il suffit pas de dire que ngaridjo lekeza, ngarifikiri ole lima ridja. Mais ngarandzao ze ndrongo concret, quel budget vous allez mettre harumwa le lima, quelle proposition, quelle stratégie mdjo rumia? Est-ce que mdjo créer, par exemple, banque yo soutenir wandru wahe le lima? C'est ça que wanadamu wapvangu walidao. Sha, e discours, j'ai le sentiment kama on a déjà écouté, mtukufu. Watukufu, ngamfikiri kama, bwana Ghulam, e sujet hendji ya mbapvi, sha le suala urudi liredjeyi he namna ilo, ilo, ilo. Apvo mbe si ngamfikiri kama kudja toshiha ne le suala, na c'est normal, parce que le suala kalidja timu. Sha pour faire une continuité, ngamfikiri kama haina mwanadamu ulo na projet ya usoma, handziha, hasomesha. Apvo ke Nouveaux Démocrates, oka unu isa ndrongo za budget. Kainga nyina budget ndini, ngamdjo ko préparer ndrongo ndini. Harumwa le lima, par exemple. Harumwa le lima. Mi ngamdjo kara le lima rulozi, zo zistahiki mwanadamu ya enshi. Bese mwana ma journaliste wakati mwaka urenga ye message yahatru ya upara ye meeting idjo ka ufanya Marseille. Tsimwambia nuka mkomori apvaha halemewa, horwa mikoba, oke mkomori ngena ndzaya. Tsi bwana journaliste. Tout à fait, oui. Apvo ngamfikiri kama fikira nakandza niwambieni mtukufu. Ye Komori yahatru ya leo kena tsokere tso duba gwa, amedja vushala mnazini shaka uvuriha. Sha ngamfikiri kama mengoni mwa wandru wa intéressé haku. Waono kaya, wandru ikao ndo warumwa ye Komori randzi 1965 hudja, watsodunga continuité wandru wakaubalila wandru mikoba, na wandru wakaudunga wandru dingoni, bari waka harumwa parti politique, unu Mranda, unu, inu CRC, je sais pas. Sisi rifikiri, namna nyindrwadjina, narangalie raisi wahe ntsi ya Ulaya, yambwa Macron. Emaha yahe 40 ans, 45 ans, ndemaha rilo nayo. Na pvo ngapvo wandru ma doyen wale kao, wahudu wakau préparer e arrivée yahe. Pvanu sisi préparation rifanyo inu. Inu ngari préparer, préparation yaho wana hatru wadjo kauridunga wadje. Sha kena utsongeza ke kari wana nkodo yaho waliyo. Ramba ze ndrongo zilo ngazendo nayi. Ili lima ngalidjo ka préparer namnadje. Apvo ngalandzo lisomesa wandru ma agronome. Ne ma agronome ngwao Komori, mal asafi shadidi, haonesa ndro. Wadunga udja pa wana djau. Est-ce que tout à fait normal ka salaire ya un cadre wa Komori yadwa mwanguliwa ani 150 euros? Za bari ni zile hali yo, nde maesha madziro yalo harumwa entsi. Apvo ngedjo kira, hayi, apvo ngulaumu ye sirikali, ye kapvatsi mali ndji ya unendjao, no. Tsikandza niwonese uka ho shinda riwaswili. Rihundre budget ya urenga le dima no ulozi. Zendelee usoni, ndo ha encadrer wala makadri wasoma zihazi zinu, renda radjundro kaontsi pia hwangalie mwananyaho, oihangalie mwananya, ngodjuwe misomo wafanya, e Nouveaux Démocrates ngwao unandza ngwandzo wandru wao. Kwatsu andza ze mali zahao. Ngwandzo mwananyaho ne mwananya wawo, haina mndru yabali msomo ikao ndo yasoma. Ewa dini yadjuwa ni kwehazi yayo. Oka yo nde mankilo harumwa entsi yahatru. Kapvatsi mwanadamu wendo Komori, hasomo hanikiwa ye place ikao ndo ya mérité. Sha ngamnikiwa place ha politiki, hani ha siasa ndjema nifanya. Ngamnikiwa place ho mdji mhuu nalawa. Ngamnikiwa place ba mi mwana fulani. Na iyo nde mbwana riwanao, wana ma journaliste. Karitsi wahafilifu wa hula. Karitsi wahafilifu wa uruma. Ngasi wahafilifu wa utriya shime zendao ndro harumwa entsi. Ngasi wahafilifu wa ulutter. Uka haina mndru atsodjo habue chaîne ya vidéo ama chaîne libre de Comores. Tsiparwa ni chaîne zindji nende ndjenda. Na wetsi kibru kamdja djo vengo ya Mungu. Shima nakubali nadje pvanu tsimsuiveni maha mindji. Tsono kaka mtsufanya ndrongo za ntsabuho. Sha ngamwandzo Komori développer. Bese directeur général wahe chaîne inu. Hanipara en privé. Tselewa. Apvo rangu relewa Nouveaux Démocrates, yintsi parti ya mbeha. Sha ni parti ya makadre. Ikao ni mndru ngena hazi yahe ya mlazimu. Kiasi ikao kamwende maudu, ye pouvoir idja mwende maudu, ye ntsi ngandzo iba ntsauhe, nganyi tayari mwambe ukezo mwamba ndrabo. Wakati nakubali nrume ministère ikao ntsu idjuwe mana hayo. Epvo ngasina nyora. Yoke Nouveaux Démocrates, ye bidjo wadjo udja niyo wahoho, ili mwelewe, ndo wakomori waho, he misomo ikao ndo wasoma. Uke ni mndru ngena shiunga, ngapvo na ziunga zaho. Wenge na ziunga, ribakisho wanu ikao ndo wadjo upange, ena mna ridjo ka walezi wanu. Ndjakubali, no ntsu rema bwana Ulamu. Yoke ntsi yahatru ngiyo na terrain ntsashi yofanya hazi. Hata Ngazidja, ngapvo mabavu mendji, ama ive, ya towa wizi wali uka udjo shinde garantie she isiwa wisho. Mwali tsu udjo shinde garantie Komori kamili. Sha nge bidi protégewa. Nge bidi kena wandru walo na ilmu waelewao. Sha ngasina wanazidjana, mabiarifi, walo ziwalo, eka wezi walo, ziwalo, wezi djubali Komori. She question lo pvanu, haina mndru ngutswandza he yambe uka ngamina parti. Haina mndru ngena nyora zo henda yarume, ili yareshise famille, yareshise omdji yalaya. She ka kweli rikubaliana uke Nouveaux Démocrates. Inu parti yaho wanadamu wontsi pia. Ra waume, ra washe. Ra mhuu, ra mtiti. Kapvatsi ramtrendeze ke mfaume, sha ritrendeza ukaya, haina ulo na akili, haina yabala msomo, yanikiwe hezi ikao ndo ya mstahiki, iyo nde projet ya mwando ikao ndo ribalia si Nouveaux Démocrates, oharumwa ledima no ulozi. Bwana Mdadungu, si kwandza ndjeze mbele. Mimi tsikandza nuzise randzi nganyi harumwa ye projet yahe Nouveaux Démocrates, namna mfikiriyo ya ubalia ze domaine hama nde hali Ulamu yazonesa yapvo, harumwa ze domaine pia, ngapvo wade udziro swafi ulio ho masiwani, ulio harumwa ze domaine pia. Enamna mdjoka ubalia mtro wade uwo, nde corruption. Iredjesha dingoni ye développement yahe yontsi. Upande wa heze hazi, upande heze société d'État. Heni pvahanu, ngapvo corruption. C'est surtout hondjeze le kalima, le swala la mwana Mdadungu. Harumwa ezi yahe mhoda ula za Assoumani, apvahe corruption irenge nvu. Tout à fait, tout à fait. Tout à fait. Sha pvesi hau idja, ndja djibu le swala djima manilo, hau rebondi sababu ya mule, izo porte-parole akamba pvanu, kana nga problème nkuu tsena harumwe ntsi yahatru, c'est que, kabla za mwangalia pvaha, zila mazamba rakanayo, katiraka watoto watiti, rwambo kana rendao Djivani, ngarendao Shihoni, rendo rapvuma mafuri ya Aba pvanu. Midji, irende ha midji. Aba irende ha zone urbaine. Tout à fait. On a urbanisé les zones zaka autrefois agricoles. C'est un danger public. C'est-à-dire que pvanu na mahakume, pvanu, c'est ça. Question de logique parce que, non, c'est pas nous. Il faut que tenir compte ne namna Oui, sha pvala, wanadamu ntsi zao. Pvanu, harumwa ntsi itso produire. Yapvo iyo, tsi zamba pvanu, porte-parole zaleza pvanu, yapvo ngarisa harumwa échec, parce que mkomori ngena ndzaya. Eka ridja leo, ridja renge ze ardhi, rakara za hantsi, kana zila ardhi, zaka, ndizo limiwa. Zifanyilwa hazi, ridja renge ngari wahao, yapvo ngari kolima nda. Hakika Mungu. Et ça, c'est un danger. Na kapvatsi mouvement politique ilo Komori, wa soulever le suala luka tsi ndasi ma Nouveaux Démocrates. Donc, yo prévenir ça, quand sisi karandzao, rifanye namna numeni, rifanye politique. Na non, ritsi waheza nyumba, ritsi grandisse midji. Non, pvanu harumwa ntsi développé, pvwaha, sisi ngasina politique, harumwa programme yahatru ngasina secteur yahe urbanisme. Pvanu heni ntsi wasona politique en matière d'urbanisme. Ba eka harumwa domaine iyo, wana secteurs agricoles, secteur urbain, uka rudjo waha, ngapvo na secteur ikaya wandru kwadjo waha. Parce que c'est dangereux, mathalan. Danger public. Voilà, moi, au bord de la mer, mathalan, kana le boulot, on doit waha, leo. Ngapvo wanu kakarina waha protéger environnement. Donc, apvo harumwa ze zone za hantsi waka zinu zone za dima. Kena ukiri leo ridja renge riwahe. Parce que mkomori ngena besoin hula mba hindru. Yapvo rikola nda. Na ndo baki rido importe pvondze. Donc oui, yo anzo niso ka sisi ngari proposer namna ya ufanya politique. Na kana luka ndo ufanya politique, ukana wandru wa d'abord wafanye constat, harisina no proposer. Si kari waswili maula mizo dhwamana. Ba ngari do clarifier suala lilo. Ukana waha zone kakarina udjo waha, parce que so zone ikao ze hantsi wa hele dima. Tsi zele za pvanu, kana pvanu mana leo. Et surtout, udji rendre compte kana ardhi yahatru ngiyo ntsashi, pvanu si wana zisiwa, na ukana karisu lima. Sheke hene siku ridjo fanya politique za koli ya dima, ndo katudjo dji rendre compte ukana, e fait ukana rido do waha, harumwa pvanu ikao hale rikado lima, ba yapvo yo ngari djidhulumu sisi wana Komori. Est-ce que ngedjoka priorité yahe, bien sûr, yahe parce que porte-parole azeleza pvanu, mkomori ngena ndzaya, ngena ndzo rile, azeleza ndo pvanu. Donc oui, eka karitsulima, na pvanu, wana Komori, wa ufanya ndrongo za agronomie, azeleza pvanu, ngwa wendji. Kweli onda. She problème hindri, kwatsutsoha wadjua, ondopvi. Indopvi. Donc, si c'est politique, ngatsoka politique ya recherche. Déjà, identifier, mi tsi agronome. Sha ngatso identifier ma expert wa domaine iyo, wadjo releze secteur ya agronome. Hauri dja mwelezo ya corruption. Pvanu, e corruption ya Komori, yo ikara muhale. Sha hakika Mungu, harimwa période ya Azali, no mfikiri kabisa na sa a dépassé e ligne rouge. A dépassé les ligne rouge. Ah, c'est quoi notre projet en matière de lutte contre la corruption ? Sisi ngadjo renforcer eze contrôle za ma inspecteur. Parce que nous, aurija harumwa actualité, zinu zadjiri juzi, harumwa affaire Nazara ikondo pia ngwazidjuwao. Ile mana zadjiri, zakadata za dépasser maha miraru nda maha mine, c'est que au sein même de notre appareil de l'État, kapvatsi contrôle. Parce que namna dje leo, djuka bakana na, nedja na mandat, au, il a même, gar même trentaine, non ? Yakana yashinde yafanye opération, djabaka, ndziro mandat ila, wasakane madhwamana wa daula, wadje rendre compte. Parce que harumwa sharia shahatru, harumwa loi bancaire sur la banque, wana banque ikao ndo ku donner autorisation, mndru ya exerce opération bancaire. C'est la Banque Centrale des Comores. Apvo heni opération de finance ou de banque yandziwa Komori, il faut un agrément yalawana ni la Banque Centrale des Comores. Comment se fait-il ? Yakana Nazra hakubali ya chèque sans provision. Yende yazitiye à la Banque Centrale des Comores pendant des années, sans que wala harumwa banque wadje rendre compte kani opération, c'est des opérations frauduleuses et illégales. C'est que apvo ngapvo deux choses. Il faut que Comores warele wandru. Soit madhwamana wala harumwa Banque Centrale des Comores ngwao incompétents, auquel cas, est-ce que karitsu sanctionner incompétence ? Parce que le problème à Comores, c'est que pour sanctionner incompétence, il faut leur sanctionner incompétent. Et incompétence, c'est quel est le dhwamana, madame journaliste, ou journaliste, kama wadjo dja nommé directeur harumwa chaîne ya nationale hula. Pendant 2 ans, kapvatsi ndrongo zafanyishiha, il faut sanctionner hela incompétence ya, kole ondrabo. Donc, apvo leo, eka ngapvo gouverneur wa de Banque Centrale des Comores, kayashinda djirendre compte kana pendant, au bout de 3 ans, ngapvo wanadamu tsa wanu wafanya opération bancaire zilo illégale. Ngapvo chèque zitrilwa harumwa e banque, ize émetteur à la banque sans provision. Kayadjirendre compte, yapvo ngapvo ndrongo mbili, soit yaka incompétent, soit yaka complice. Et pourtant, ndjo pakuloli, monsieur, recevez, ministre de la Justice, Djae Ahamada, yengo ni soke mana ya affaire Nazra, ya découvrir wa, nda wafanya hazi, nda wafanya enquête des Non, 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 non. Au bout de 3 ans, ile mana yakaudjilihaniha, ndapvo kana ngapvo victime. Mongoni mwa ze victime, wende porter plainte. Apvo tsi ndapvo wafanya hazi. Non. Eba langu, apvo, wesi wa Komori parce que mi tsidungu eze débat zahanyu hunu, kapvatsi wandru pour évoquer les questions sur le fond. Et si vous me permettez, ni évoquer questions sur le fond, ilo wa Komori warielewe. C'est quoi l'affaire exactement ? Wanu wandru, wadja wafanya kungumano, wadja wado hadi wa Komori. Wamba ukana fanya ce qu'on appelle une opération de contrat d'investissement. Fasira pvo yentsi ndo ukana lwa mdjini huone, no hambi ukana, mwanama journaliste, unipatse mapesa. E mapesa yaho yawo, wambi ukana investisse harumwa opération financière. Après, en retour, e mapesa yaho wanika yawo, ngudjo hundra, par exemple, taux à 20 %. Après, ze taux zika exorbitant, taux à 20 %. Waho kubali. Udja hamba ukana nguniko 5000 francs. En retour, ngamdjo nika 30 000. Ah, ah, apvo hata mwana ngulo na mami, wa sita ngudjo. Donc, hili namna ile zaka. Donc, unika mapesa, tsirenge mapesa, dja tsirenge tsi nikaola, c'était comme ça. Sha wanu, lo dziro, c'est que parmi les, wala waka investisse, waka ndo wa investisse auprès de Nazra, waka upike mapesa harumwa ze caisse de l'État. Nde mana mliso ukana mathalani leo, agent ufanyao hazi la Banque Centrale des Comores. Udjo ukana Banque Centrale des Comores, c'est notre institution bancaire. Ilo handani contrôler toutes sortes d'opérations financières harumwa ntsi yahatru. Hau agent ulo Comores Telecom. Udjo uka Comores Telecom parmi les premières sociétés de l'État. Comment se fait-il que wewe ngawe directeur Hangu gouverneur de la banque, kutsu shinda wa contrôler mapesa ya rohao na ya ndjiyao. Pendant 3 ans. Ngapvo fasira, ngapvo compétence hangu ndahu yapvo. Donc, pendant 3 ans, c'était comme ça. Ngapvo madhwamana wakao harumwa ye Comores Telecom na Banque Centrale de Comores, wako renga mapesa ya he société, wendo wa investisse. Pour une simple raison, ukana pvala ngapvo, wadjo hundra na mapesa intérêt nyindji. Et pendant ce temps-là, na pvala agent, mathalan, agent Comores Telecom ngulipvwa 200 euros, ou 100 euros. C'est normal. Donc, comment se fait-il que, au bout de toutes ces années, kwadja paro waka contrôle ? Sha yaka utsongeza le wandru wa dju, la victime. Ende investisse, wandru ka pesa ya investisse, katsu ya hundra, ha masera ende porter plainte. Donc, comment se fait-il que le ministre de la Justice, je crois, yadji vante, ya fanya enquête, enquête là. Enquête là. Donc, ils ont drap. Donc, oui, sisi ma Nouveaux Démocrates, ngaridjo renforcer eze aspects de contrôle. Amwe surtout, amwe ze sociétés d'État. Mashirika lohula, parce que il y a corruption. C'est-à-dire, parce que on a essayé, hata waka commission yaka, waka wi mwendo la, za la semaine Non, kwadja paro essayer. Pvanu, eka tsamba essayer, kwadja paro essayer, parce que kana ukiri leo mimi nike raisi, ndje nommé commission anticorruption. Non, non. E anticorruption kayina unommé wa ni raisi wa daula. Kayina unommé ni raisi wa daula. Ngwadjoka kungumano, ikao ngwadjoka indépendant de l'exécutif. Alors, ngarelo nao. Ikao ngwadjoka wenda watsahe, wadjuwe, ye ndopvi. Parce que wanu Komori, katra paro fanya enquête de moralité, radjuwa ka mndru fulani, pvanu mndru fulani, kacha tsi mnommé pvanu fulani, est-ce que weye ngudjoka shinda ya djibu. Katra paro enquête. Marekani, avant d'être nommé ministre, hau juge, woka enquête de moralité. Même hunu. Hau hunu. Hunu c'est rare, parce que pvanu Farantsa, c'est un peu rare. C'est la politique un peu américaine. Komori karidja hana politique de, na enquête de moralité. Donc oui, na yuye mana hadja, ukana nga riconfier pia ha raisi wa daula. Non, il faut que des entités indépendantes wadjo mener enquête, wadjo kana pvanu, yula mdru kadja rimnommé pvanu, est-ce que oui, kadja paro kana passé, yaka grave, mathalan, ridjuwe, est-ce que pvanu kadja ka l'école, yaka ushinda, est-ce que ili ridjuwe kana pvanu mndru weke compétent, karimnike dhwamana, mndru kwenda leçon. Donc, si, izo ndio si randzo ristrenziani. Ndio mana kamikala wa insiste, porte-parole azeleza pvanu, si ngarandzo rifanye namna lumeni ya ufanya politique. Namna lumeni ka, ok, jusqu'à maintenant, kedja paro kaya na mwentsi hatru. Mana kangariparao wandru, wadje warangariye, riwane ne zitabu kangu zora mwentsi hatru, ri aborde ces questions vraiment sur le fond, sha ritsibaki harumwa bwa bwa bwa, na utusana na adabu, na upla nashe. Baada hu évoquer mbapvi yapvo zi sociétés d'État, ila mo onese namna ufikirio, parce que zi sociétés d'État, Komori zindji au pia, zoka zina conseil d'administration. Voilà, ye Banque Centrale de Comores, c'est différent. Ye Banque Centrale de Comores, c'est différent parce que là, c'est ngarumiao ye zone franc. Donc, face à ukana pvala hula ngapvo ye gouverneur, yo unommé amba ngapvo un agent ikao halawa mwentsi ya kifarantsa, yo participe à mon conseil d'administration. Comores Telecom, c'est une société d'État. Voilà, ngapvo tafauti entre société d'État na établissement public. Izo élément technique en droit, hein. Tout à fait, oui. Voilà. Donc, izo société d'État, yo société kama mathalan nge towa faida. Ya hentsi, mathalan nge exercer activité commerciale. Na voilà, établissement public, c'est pas pareil. Yo si administration, quand nge exercer des activités économiques. Donc, bien évidemment, Comores Telecom, ngedjoka tafauti na mamwe. Mathalan, exemple, ngedjoka tafauti na l'hôpital El Maarouf. Ah, Onicor. Ah, oh. Alors, Onicor, c'est une société d'État. Parce que nge exercer des activités commerciales. Bon, ano activité commerciale, donc, katuka udjo hulu ngu huzo nde faida. Et ya lazimu kene conseil, da hivi, harumwa ze différences zo mbili. Bah, dans ta société d'État, il y a un conseil d'administration, dès lors que l'État est soit majoritairement actionnaire. Parce que dans un cas, mathalan, Comores Telecom, même si c'est une société, c'est des entreprises, chez le directeur, il est nommé par qui ? Par le président. Pourquoi il est nommé par le président ? Pour les intérêts. Parce que ngapvo État, il est majoritairement actionnaire harumwa la société. C'est ça la différence, bien évidemment. Sha mathalan, harumwa société traditionnelle, mathalan, ikao, parce que, mathalan, dami ne daula, terbo société, sha daula 50-50, yapvo daula kana ukana pouvoir indji, hama dapvo de pouvoir loniwa sur Comores Telecom. Parce que Comores Telecom, yula mkati actionnaire majoritaire, amdjoka actionnaire, sha pvisi actionnaire limité à 1%. Donc, avoir une société d'État, il y a un conseil d'administration, pourquoi ? Parce que l'État aussi a un contrôle sur cette société-là. Pour la simple raison parce qu'il est majoritairement actionnaire. Donc, c'est ça, une différence, il y a sociétés d'État, les établissements publics. Donc, oui, na badi mani bokana, harumwa société d'État, mathalan, ma Comores Telecom. Ikaya o État, il a un contrôle parce que nous nommons à la fois le directeur général, les agents commerciaux, mathalan, comme les AC, les simples, après ministre, hadja nommé les simples agents. Harumwa société, mani, que daula kwa doit renforcer la contrôle d'enquête, en matière d'enquête, et avec corruption que n'a pas de. Nde mana kasi ma Nouveaux Démocrates, parmi notre politique en matière de lutte contre la corruption, le Canari Léo, il renforce les contrôles, judoka au sein, harumwa ze sociétés zinu, rudjua, très bavard, il y a des millions, des millions, des millions de francs comoriens zindjo par semaine. Des millions, des millions. Et quand le directeur, kutsushinda, wadjua, mapesa yandjiao usiku, t'es pas fait pour ça. Je suis désolé. T'es pas fait pour ça. Et reste chez toi, mec. T'es pas fait pour ça. Et puis, voilà, la politique Komori. Yadja ukana leo, ama de affaire na Israël, non. Tsina ureprocher ono ndo wa ma agent ndo wa COPA. Sha ngamdjo reprocher ye daula, oui. Parce que, ama affaire inu ngareprocher wandru kama, mathalan, wafanywa avance ya salaire. Donc, mi tsina ureprocher Saidi, ka ndo chef wa, wafanywa avance ya salaire. Yo, c'est discutable. Sha sisi, ma Nouveaux Démocrates, ngaruzi ya opération amani yo. Kwa roka avance ya salaire. Pourquoi ? Parce que kana kilo djeru ufanye avance ya 10 millions ya salaire harumwa société d'État, na si kartsudjuwe djuko djiri maudu. Kole honda. Donc oui, voilà, izo ndizo ndrongo kanga djiro Komori. Sisi ma Nouveaux Démocrates, randzao rizitowe. Rizitowe, parce que djokana pratiquement ndizo ngedjo créer problème. Na voilà, avant tout, il y a la mali ya daula, mali ya Komori. La mali ya daula ya Komori. Donc oui, il faut renforcer et contrôler harumwa ze sociétés d'État zilio Komori. C'est des sociétés banques, c'est des heni bahano. Daula iluna pouvoir, il faut renforcer et pouvoir yahe za contrôle. Watukufu kamrudungao harumwa chaîne libre de Comores, ama de namna harumwa ben ngasi ngasina Docteur Ilham na fundi Djafar, harumwa ye plateau ya chaîne libre de Comores, harumwa les Nouveaux Démocrates, na mréagisse, namna mfikiriyo harumwa les Nouveaux Démocrates. Fundi Djafar, mais on se demande, est-ce que ze fikra mzambao pvanu zinu fikra mdjo konda mkentsi, parce que mdofanya made, ngapvo wananyanyi, naribarikishe Komori, wao raha kwatsi harumwa projet yenda harumwa élection, sha wao ngwao harumwa ze fikra, unesa ze fikra zao. Nyinyi ze fikra zinu ngamdjo, wanyi prêt kama udi mzibali en 2024, mweleshe wa Komori mke voilà. Kanga mwandzo Komori basa uhe, votez pour nous. Watukufu, haina mwanadamu, ikao ngena uwezo, udjuwa pvanu yandzo yende, yamba keri ula haraka, rano urongoa haraka. Ça veut dire, ula haraka ngedjo kiri ukalo unwe madji. Sha hurongoa haraka uvurize makalima, yukiri makalima yala warangalia wayandzihe. Ngadjo ka udo. Ina wakati ridjo ka hina ngwadjo uronesayo. Afikiri kama huka ze fikra zatru zibali rende harumwa bwana zidjao, pourquoi pas ? C'est normal. Parce que omdjipango wahatru unu tsi wa leo. Unu upangiwa ndani, utwaliwa. Ridja pvaha rubenuwa, ritsengele harumwa ze plateau. Ile mkomori yatsunguwe, yadjuwe izo ikao ndo yandzao. Ula mhaonesa apvo ka ngapvo problème, ani umavuto maya waheze contrôle zaheze société d'État. Sha nga nyamba pvanu ikao ngamdjo mnyongoleya ndo ndo ndo. Eka ndo andza wangaliya pvaha harumwa ze izi ziliyo. Katsi hata Amade, wakati wa Amade Abdallah mbapvi ratsohamba, ka ze parti piya waka udjo tsanganyiha, wefanya hazi. Haina mndru yeka gardien wahe mwananya yadjuwe zo warendao. Sha pvahe ze sori izi za kifamille. Eka tsamba kifamille, famille politique. E Nouveaux Démocrates, yo tsi nde projet hatru rabaliya. Haina parti ikao ngedjo ka handza irengaliye. Ilo na notion, ilo na capacité ya hendesa ye gouvernement. Albabu maftuh, omwango bulwa. Apvo yo différent na nzono ni soka ze contrôle zilio ne udhulumifu uka ukantsi harumwa ye mwanadamu mkomori. Angalia, enga sina mabachelier mangapvi harumwa eni mwaha. Université ya Komori nge produire ndrongo indri. Apva karitsushendo walo pvondze waredjeyi yo Komori. Ngasina université kaunge towao wanazioni 100 au 200 haina mwaha. Mwanadamu ngusomo, hata hatimizi msomo, hende chômage, hafu, redja kahafanya hazi. Yo nde mbwana riwanao, sha tsi mbwana ukana raunda yezidwa ambao i président wo i porte-parole. Ngariwaniliyao udzima wahe Mkomori, ikao hasomea Komori. Mana ndi no wanasho hatru, no wanasho hatru wafanyao erreur zindji harumwa ze université pvadzima ne maprof. Mwana nge itswa shema ngwandzo asome. Sha ngwambo kakuna uhundra we, rawe djaka hundrihana na ndrongo kadha ta kadha. Za barindi. Za barindi ni ze société d'État, zasungusiwa pva zafanyiwa privé pia. Haina pvanu tsi ngono ke inu privé Mwinyi Baraka, inu privé kadha, inu privé kadha. Ze école publique ngizo ne, ewa Madina Budu. Izo nde ze mbwana Nouveau Démocrate, ngariredjezao udzima wahe ze école publique. Tout à fait. Rifanye usawa wahe mwana Mkomori. Yapvo ile udjo enda afanye maansu, udjo enda arinde nayi, wangu ndo arinde nayi ili yangalie mwana yamlipve privé. Tu trouves que c'est normal, mndru mbaba, mndru mdzadze ufanye hazi ulipvwa zihwi 15, ulo na wana watsanu, walo privé. E mndru mshe hahe ngudjo fanya, va se tomber dans le nuage. Si Wakomori ngaridjulanao. Ezo ngazi hamani pia kazitsulimwa. Ze ngalawa zimenyewa asuli wahatru. Pvadja société privée yakadja Komori yakaudolwa mbesi 12 ibalwa. Ye Mkomori mdru kabuhe matsondi. Karitsurema sirikali wala karitsurema opposition. Sha za barindi, ngamwandzo opposition uliyo leo, wanonese ze hazi wazibuwa, ye Mkomori yandjiya ya mrumbe ndru ye hila, hata djuka henda harumwa pouvoir. Sha tsi ndele mali ikao mwanadamu harenge hayeha, hata ze voti zidje, yadoti nuwa baba tuma bosho nambe namnivoti. Sisi ngasi pvanu Nouveau Démocrate. Ngarandzo itwamahu wana watru waridunga dingoni. Ngarishemezao wahe ye ulo hambwani, ulipvwa riali 1500, hauhosa nyungu na upve amishana. Ngasi oharumwa mnashioni yenda atimize misomo yahe mvuni, yadjatsaha o stage wa affaires étrangères, mpaka anikiwa droit de canapé. Ili ministre ya valide dossier yahahe. Mtsamba X au Y. Sha rangu ndeze, ezi za hadja pia tedje hundra pvaha. Nambiye mwanadamu ulo Mkomori apvaha mwandzo nambiye. Apvo narambe ukaya mndru kadha, sheha hanafanya, hafanya économie, mathalani. Yepvo yafanya économie. Ye haproduise ndrongo indrini, ikao wanazioni wa économie walo Komori, hawabali yetsotsi nde kati ntsifanya mkarakara tsamba bo sheha ni we mwandzani wangu. Mrenge. Farantsa tsi nde namna iyo. Marekani tsi nde namna iyo. Obama kayapvo. Ndo yaka paro hisu ka Obama ngudjo ka urume Marekani. Sha ze fikira zahe zimbeha uko wa Marekani waelewa. Apvo kale ori djani mwambiya nukaya. Ipvanu nyinga nyi wanadamu indri. Imtsobala projet na mabosho maruvu. Ye akili ya mwanadamu ya yoyo mapesa. Mimi ngamshemezo wana hatru wasomao mvuna babao. Amshemezo ze école publique zabalwa. Ye mwana hangu, hau mwana shi watru, ulo Itsandaya, mvuna mbadani, ulo mula. Yadjundro kao, hakantsi pvo djando dju, hoka kapvatsi école publique. Sha ze école pia ngizo privé. Ingaridjo hundra solution ndi, nde misomo rasoma. Ndo usomesa. Ndo usomese mwana Mkomori yadjuwe haki yahahe. Leo mwanadamu yadjuwa buliwa arongowe, heni djo rongowa tsi tsotilwa prison hulwa hafu. Hoka pvanu, mana ze sirikali zatru zitswenda ndro, ngapvo ndo shambwao rendement de compte. Heni yahe, uparo nifunga ngamufungo. Ngaona population ngamuziyo, kutswenda pvahanu tsiyo dja hundru population dja hundru towa pvanu. Sheka leo we mwana wa Azali hakubali ukaya si wananya. Hawe mwana wa Abudu hakubali ukaya si wananya, heni mndru ngena hamu yahe ntsi. Na bali yo msomo yahe yadjera onese pvanu. Katsomo agronome, tsomo sociologie pédagogie, tsisomo économie. Ngawe en colère contre le système ? Je suis pas en colère contre le système, je suis en colère contre le mafia. Parce que kamba système, apvo ngiyo amanga pvo système ilo ndjema ne lomi. Ndo mafieux ulo harumwa Komori. Kakapvatsi mwana Mkomori ulo na haki. Na haina mwanadamu ulo harumwa siasa ri opposition, si nde ridjo urumao. Mwana mamfikiri kama, rila pvadzima. Wetsi mdjeni, katraka uswahili rasome dini sharika harumwa likoli, rende seconde, rende première. Bahi Aristo, wakati yamba la terre tourne, hapvuloshe hitswa. Unaelewa? Na harumwa Kur'ani irongolwa, hamba ash-shamsu wal-qamar, wo mwezi, ne ze nyora ngazilingo tourner, inde mana pvalo masihu na mitsana. Sha Aristo, hapvuloshe hitswa kauni hamdjinga, ne Kur'ani yamba ardhu ngezunguliyao. Bahe Komori yahatru, ritsohima mbwebwe. Komori yahatru ketsuandze izunguliye. Ketsuandze imwe mbwebwe, ye opposition, ye sirikali yelawe, opposition warenge weme. Nouveaux Démocrates riroha apvo. Ngarandzo ma jeunes warenge devant. Parce que pvanu izo rireleyao, karitsureleyao hufa ukeni mwanadamu ngudjo hufa watukufu. Neka ngwandzo ufanye izo eka udo udjo djibiwa harumwa eroho yaho, apvo ngodjo kamwidzi samahani mwana ma journaliste. Sha fanya izo Mnyezi Mungu adjo ukaradhi. Ani eka ngwandzo ukeme mwandzo nike mfaume. Sha kutsuhandza wombe dua ukedjo kana akili ya utrende yake mfaume, apvo ngodjo ka mndru mwendza ndrabo. Isheni numi yandza haku Chaîne Libre des Comores. Parce que handani tsikado amba pvanu mpolitizewa. Sha tsi hundru kanyi wana ikao ngamtwaliyao. Huko siku naone directeur général wahe chaîne inu Moscou. Tselewa. Wingu roho ya tsahende. No harumwa Qur'an amba فسيروا في الأرض ثم انظروا. Na mrohe. Wenda harumwa ulemengu mwone namna ulemengu développé hao. Komori ngasina richesse nyindji. Ntsuvu bali la gashika wadjuhu watru ne zile mbodo wadjo kabuliona. Sha ngami harumwa unkontsi wahe dunia yahatru. Mi tsi mndru wa économie, sha mi mndru wa sociologue. Sha leo ngo pvahizo le gari laho ndo watowe 2000 euros. Ça rentre où les 2000 euros ? Tant que t'as payé 1800 euros pour envoyer une voiture aux Comores. Ça rentre où ? Sur les caisses de l'État. Mana ndrini lewe mishahara. Mana ndrini lewe mwana mkomori usoma université, yalono mavutwa matso hundra mbe ndru ya hala. Ngwadiso kura dix 7 heures du matin jusqu'à 5 heures du soir. Ngudjo fanya twabiya mbi no ndre mbe ndru yale. C'est qui qui est responsable ? C'est l'État comorien. Awu na mbobofu, la katsina zorena na mtsoda za risheri daze. Moi, je suis d'accord. Sha ngamdjo zamba ili Mnyezi Mungu yanuzisa, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ye siasa yatrende yefanya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Na mkera thiba wani kanga saramwe maji, ize chaîne za politique zinu, ritsudu waze nabi wahatru. Parce que ndo tsongeza rike wa kweli mtsambe ndrabo nyi ma journaliste. Parce que wakati ngambombardé wandru masuala, ika masuala yayo, kamtsuyo sawa la wa ika udo walone zezi, walone ze nafasi. Sha ngamdjo muzisa wala mamasikini ika udo walo pvanu, wandzo wende usoni. Na mwabombardé masuala yanu. Mwambe hu amini Mnyezi Mungu. Apvo heshe namna Mnyezi Mungu andzao, sha tsi nde namna wewe wandzao. Inge ngami tayari na buka ngamshemele zizo. Ze université zahatru, ne ze école publique zahatru, zangamiziwa. Heni utsi privé katsusoma, o widzi undjia, o ulevi nguwo mwindji. Apvo kama buka wanu wa corrompiyelwao, yo ukiri wandru wahapvo ambe si ola ngwandzo yende yatsahe poste. Non, tsutsaha poste politique mimi. Tsutsaha poste politique. Ngamwandzo mwana mkomori ya nshindo. On est le seul pays ritso produire mba hindru rasaidia ntsi ndjeni. Mi shinu wandzo warume hata wanu ma politiciens, wanu ma opposants, ma opposants. Bwana Ali Swalihi, hawala ntsuzi, hawala mhogo, hawala ndrovi. Ye wewe walendi. كل يوم هو في شأن. Hena wakati, zinu ngazikao haho. Ima ninde ritso shindu kausa pvatru. Ndo tsoka rilinde usiku wa voti nambe mi na hula mngari ndo rate candidature rivotewa, na weshiye ze fikira zamba upvandao. Tout à fait. Na mimi kamwe kana udunga ze fikira. Shedi ani voti ba Jafar. We Sharifu, we Djau. Tsi ni voti parce que ngamwendo nake mwidzi. Ni voti ye capacité intellectuelle. Nihonesa uka ngamsikiniyo. E mwana shongo Shamsudini ulo Komori usomo. Ya mdru kamlipva collège ya Tandini mwana ma journaliste. Mwana wa président, hau wandru waruma wezi ya Komori. Mana ndini watso djuse matsoke mana ze twabiya mbi zilo zindji ulevi ulo mwindji, ndapvo pvalo ndzaya. Yo nde mbwana yahatru wanu ni handani. Ndzaya na ujinga. Apvo ze ndzaya zo ngarandzao wangaliye université ya Komori. Wangaliye ze école publique, wa ferme ze école privée. Eka tsamba wa ferme ntsudja nimenye ili ndje ba umdru nda ma rival. Sha mwandzo na buka na zike na égalité. Ene école publique, imonte mbapvi raha ne école privée. Uka ila he maskini, ne umsomeso nde daula. Iyo ya mwando. Ya pvili fikira yangu. Ema opposition kaudo wakantsi, uka usiku wa ezi, ndo wadjo udjuwa waveze leso neze shali, wende wavotewa. Na weme apvaha watweze mali kaudo warenga harumwa ze État, wabuwe majumba, wapare wadofanyisa concours. Haina mwanadamu ulo na msomo, yanikwe place ya mstahiki, bahi ze twabiya mbi ngazidjo ulawa ka wanu uduka droit de canapé. Pvanu président de la République, wende ulapviziwa, wende uremwa mizinga. Parce que wende urumo. Sha pvala pvaha sisi Nouveaux Démocrates, haina mdru udjo nikwa ministre au direction, ngudjo udjo hukumulwa he poste ye rumao. Uka pvanu ritso rantsi, ka président wo imwi, ngarikubaliyo ka président udjo renga décision, ka wandru wafungwa pvatsina haki. Ngapvo wandru wala mali za daula, hata majumba ya masazi ya wahwa. Yalo président ngufunyo matso za barindi, apvo ika ngufunyo matso nda halapva hesa hala ya tahumbani hahe. يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Ngwambo ngwalo ze mali zahatru ha furaha, na pvala ngwatrao mdro wa jahannama harumwa ze mba zahao. Pvo nge mwandzo nishuhudiye ukaya ye mbwana yahatru ya Nouveau Démocrate, ngizo ndraru henda nne. Projet ya mwando ndo usomesha mwanadamu Mkomori yalawe ujinga. Apvo ndo uredjeza ze école publique, ne mapvaya shiyo. Apvaha sirikali ntsi mi nawe harumwa ye mapvaya shiyo risomo mze wahangu. Nambiye le pvala shiyo lilo Mbeni au lilo Ndahupvini. Apvaha ngotsuambo ukaya wandru wasoma frazi mbili harumwa école privée bari pvatrilwa shiarabu, wala mafundi wasoma mi nao Egypte. No wasoma Saudi, wendo wanikwa zile razili wadole pvwa rali 5000. Tant que ngwauna capacité ushinda wa avancer. Ngari wano ne nkodo iyo. Ndo usomesha. Iya pvili, ndeze ndzaya. Karina udjo uka Komori, rentsi yende, nunga pvo ndzaya. Enga warenga ze mali, na warendjeza harumwa ze caisse de l'État, ili ridjo waswili pvandru ndzo waswili. Watukufu, apvo ndjakandza nende hule tsidjo kama ngami no siu, sha nimwambiyeni ukaya. Na mkena dhiba kuna udjo uenshi he namna wandzao. Enshi he namna Mwenyezi Mungu yandzao. Iyo nde namna Nouveau Démocrate ribaliyao, ngarandzo rienshi sha nde namna Mkomori udjo yadjo kara zini zo Mwenyezi Mungu yandzao, ili ribulane matso dingo bo wakati udja. E Nouveau Démocrate, wemi wamsaidiyeni, nyi wa Komori. Bwana Mohamed Abdou. Nafikiri ukaya wandru welewa ndro, monsieur le porte-parole, intervention wayo no large. Sha wandru wandzao concrètement, ze voti zatrilwa ndziani ne mhuu wahe daula Azali Assoumani, zandzo zikaye le 24, en l'an 2024, inga mzifikiriyo dje nyi Nouveau Démocrate. Mwanama mtukufu. Wandru warudunga welewe ndro ye position yanyu uhusu ze voti zinu. Mwanama mtukufu, apvo mdru dinde djezele suala. Wandru waridungao. Wesa nda ile Mfarantsa ndo amba j'en ai marre. Wesa welewo ka ze parti zibulwa zindji. Ze ndrabo zambwa zindji. Anihi, Mkomori apvaha tangu ndo bwandaya, ika hangu kola mdru na politiki, nge hamola shetwani na Azrailu. Ukeni mwanadamu ngudomba dua Azrailu kangu mdjili wa mdjili haumwemweu. Shetwani ngwambo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bimaana ta mwanadamu Islamu ngundalo ni mwanadamu manda, hazila ndrabo. Nouveau Démocrate, ravanse ngarendao, ngaridjo henda harumwa ze hele. Henda mnekao Mkomori ngudjo kubali. Be ngwarundro une suffrage ya mdru mdzima. On est d'accord, on est fier. Yo ukaya entsi yahatru, irenge fikira ngendao. Hoke mana nambo keka karidjawana na ndzarangu, kedjo kirike karundru wandru. Okeni Mkomori wandzo apvango ndzo mbendu yale. Ni izo ndize mbwana randzo Mkomori yele ukaya. Eka waridungu, waraswilisho mana ndzo waswili. Djelu karibu mi wangu pia harumwa ze parti politique pia. Enu lo na akili na djenga re Nouveau Démocrate. Très bien. Et c'est surtout, mais ça rebondit mbapvi harumwa le suala la hizi ze élections, porte-parole haka wadhihi pvanu, nafikiri kabisa, si kwa bidi ndo tuzie débat, neri, sijana banongo idjo ka, idjo à la contre. À la contre. Ayo, keka idjibiza wa Komoro, djo shama na kamu Mwenyezi Mungu shukuriya mwanama porte-parole. Avant, odji, yo, kamdja djibu le suala la hizi élections, ça rebondit mbapvi suala la hizi école publique, avumbo ha soulever point important. Les écoles publiques, l'abandon des écoles, de nos écoles publiques. Sisi ma Nouveaux Démocrates. Et donc, wadani rifanya, hazile za pvanu, si ngaridjo revaloriser les écoles publiques. Ha namnadje, ha namnadje. Parce que wanu kena ukiri leo, na shioni, yadjo pvo tasi yakene envie ya hwenda harumwa école publique, yakenda hunu kana pvala harumwa école publique ze bâtiment ngizo en péril. Kodo zarangalie état yahe bâtiment ya lycée hatru. Tsamdika mna shioni yadjo kubali ba kangu ndo somi pvala, bâtiment itsona mshana, itsona ta salle, itsona, donc oui, politique kama ndo rifanya ili lo revaloriser la école publique. Mafundi aussi. Yo, ani zonge, chaque chose a son temps. Chaque chose a son temps. Kena ukiri leo rikane mafundi mema hata sharika ma rimbe harumwa l'école itsona mishana, itsona tableau, itsona banc. Ona zongo shikalo wakati nda. Donc il faut leo revaloriser, abo kaba revaloriser, abo il faut réaménager les bâtiments, les écoles, zi abriter les écoles publiques zahatru. Il faut leo les lycées zahatru, les écoles, collèges zahatru, les écoles élémentaires zahatru, zi réaménagewa, zike école digne, ukana leo recevoir mwana mkomori yadje. Kena ukiri leo Abdulhamid mathalan wakane la cour. I permettre wana wadutsa pvo ndziani, pourquoi pas leo école élémentaire iliyo Mitsamihuli, iliyo Itsandraya, iliyo na wana wa maha sita watsukana la cour wadutsa pvo. Pourquoi? Sabari. Yapvo leo mbaba ngudjuka kana, yakubali ndapve mwana harumwa école publique élémentaire na pvala kaye mwana roha pvala, ngudjuka kamhara, kana dandjo para harumwa ni gari. Parce que kapvatsi contrôle, kapvatsi surveillant. Donc oui, ndrongo handani. Avant kana rifikiri mafundi. Parce que chaque chose a son temps. Il faut leo ri revaloriser ze bâtiments. Handani, handani. Ri réaménager ze espaces zatru. Kana leo, harumwa école maternelle. Sha ridjo kana pvala mwana maternelle, il a besoin de quoi ? Parce que harumwa école maternelle, mwana maternelle, ukatsusa hata tableau na, ungandzo wani atsabuhe. Kole honra. Donc, il faut réaménager ze espaces izo. Ili ola mbaba waye, eka nda towa 10 000 francs. Si yadjo ka ezi 10 000 francs, pvanu, azitowa pvanu zende ya pvala, ngezendo harumwa aménagement des espaces. Zika ngeza abriter ze écoles publiques zatru. Donc oui, si ngarisi ma sensible, hama lizo porte-parole ya zamba pvanu, hama lizo suala zahe, ze écoles publiques. Oui, c'est pas normal. Donc, kana leo mwana Komori katsusoma, eka katsoma école privée. Ce n'est pas normal. Nge créer hindri, nge engendrer hindri, inégalité, hein, de chance. Parce que uka mwana maskini kana usoma, nge engendrer hindri, ujinga, ujinga, na tabia mbi. Donc, izo ze politique, au singa nzuri wane nizo, na izo Komori, ze mouvements zilo pvapvo, opposition, ne régime, quand tu abordes les, quand tu abordes, c'est des marques, c'est démocrate, on veut proposer, namna nume, no fanya politique. Alors, je dis, sur les élections. Si ngarisi matayari, wakati, mana wakati uja. Wakati uja ka leo, ri changer, wanadamu ikao ndo wadhulumu ntsi yatru. Sha, si riposer condition. Il faut wana Komori, wana ma Komori wa rishile, wa relewe. Kado zanangalie, kena ukiri 2024, wake élection, et que ze conditions zilio pva ngizo maintenues. Ama ndazi zidja. Ama ndazi, mwana ma journaliste. Amsonika mfano wahe CENI. C'est la Commission électorale nationale indépendante. Yo nde e commission ikao ngiyo chargée wa sécuriser les élections, hata zende, hata zihise, les élections zipvire de manière indépendante et transparente. Sisi, ma Nouveaux Démocrates, ramba ukana, he namna CENI yakantsi, ne he namna idjoka fonctionner, kapvatsi namna wadjoka élection transparente, eka he namna inu, i maintenir jusqu'en 2024. Namna dje ? Kado narangalie composition iyo, yahe CENI, e namna yakantsi. Ikantsi ya wandru 13, 13 membres. Wandru wao, ndo wa nommé. Parce que voilà, tout à l'heure, pvanu, tsika tsieleza pvanu, ukana mimi kangandzo lutter contre la corruption, wandru wadjoka, e commission djoka hantsiwa, wokona kone mwani raisi wa daula, parce que ka renika raisi wa daula pouvoir iyo, yapvo kaona paru kata indépendance. Parce que hele mdru yadja nomewa, yapvo ngudjoka bala nge redevable au sein mwa raisi wa daula. Si ngarandzo raisi wa daula, yakene uniquement la politique gouvernementale. E commission namna kantsi ye CENI, ikantsi ha wandru 13. O watsanu, e wa nommé raisi wa daula. Na mwangalie ndo 5 sur 13, e wa désigné raisi wa daula. Apvo wono, Azali. O watsanu, wa nommé wao ni assemblée. Le bureau de l'assemblée. E, kado zangalia assemblée yatru paro wona opposition pvala. Wangari parao assemblée monocolore. Odo wandru wa Azali pia, heni projet Azali ibe ha assemblée so validé wa, so adopté wa. E wararu ngwa nommé wao ni ma gouverneur. Enga ma gouverneur lo tafauti na Azali pvala. Donc si rantsi ukana, eka leo Azali hadja ha nommé 13 membres de la CENI. Wadjoka chargé wa contrôler les opérations électorales, apvo karso namna wadjoka ka élection électorale idjoka transparente. Rambele za kweli. Apvo izo pia ngedjo hibwa. Donc, si rantsi ukana, eka karsu modifier, au la réviser les dispositions zahe CENI. Rahantsi namna ukana, wandru wadjoka udo wa chargé wa ne, les opérations, les contrôles, les opérations électorales izo. Ika wandru kwa ngwadjoka uka issu, ne ze mouvements politiques pia, zilo confondus. Au ne société civile. Eka izi ndrongoo zo kedja mettre en place he namna iyo, si karina participer. Na si ngari parao zi mouvement politique, wadja rangariye, watsi participer, parce que eka ngwandzo zi participer, wafanye élection he namna he, zi dispositions zilo namna iyo, yapvo Azali mvile les élections. Na mimi za kweli. Point ya pvili, de armée. De armée hapvo. Si ngaridjo kana heni katwalo élection, Komori, e armée, wona rôle important ko jouer. Na pvo kwa jouer en faveur ya population, sha en faveur ne régime ilo en place. Si riposer condition, ramba ukana e armée, siku eze élection, no kaya la caserne. Wasindjo mundziani harumwa eze bureau de vote, wadubala makesi, wando pviho ministère. Non, e armée kana katsina rôle ya ujouer, harumwa ezi karswa somona e armée. Sawa sécuriser eze élections. Ngapvo, ngasi ma police municipale watru. Ngasina ma gendarmes au Congo. Même les polices, Parce que les agents, qui va sécuriser, les agents, docteur ? Les agents de la police municipale, wao ngwana rôle préventif. Par exemple, les votes za kazavira, waka wandja mharibati, emana wandja mharibati ukane armée uyo, wadji-impliqué. Et l'armée ne doit pas s'impliquer. Ngasina police municipale wa, ma police municipale watru walo pvala, wadjo veiller mwidjini hatru. Warengeze. Angalia, 2019. 2019, hein. Ikoni, wakana baya rana contre Azali. 2002, kati la problème 2018, kati la jeshi landa Ikoni, ndo la fuma wa Ikoni, mwana mremu ya hafa. Ba 2019, on doit sécuriser, o mashababi wa Ikoni. Nge wanu mashababi wa Ikoni, wa sécuriser élection, ma police municipale, wa sécuriser élection, zavira ha namna za lazim. Si. C'est juste que armée, wahatsi, wakana wenda wandjia, wadji-impliqué, ili washangaze, ili wa serve daula. Donc, leo na sisi kana leo, il faut à l'avance, au préalable, ridjuwe, kana armée, kana rôle, katsari one jeshi, ya bale mzinga, ya ndia ma bureau de vote. Non. Kakera, on kasi en 2000, aux années 1800, yo. Kasi 2023, 2024, l'année prochaine. Ya raru, e Cour suprême, e juge électoral. E namna e Cour suprême yakantsi yapvaha, mtsuna namna ridjoka boka nanga rukofanya vote zike transparent. Parce que wane Cour suprême we mndru hindri. Harumwa Cour suprême, wa section zindji, wa section administrative, wa section judiciaire, wa section des comptes, wa section électorale et constitutionnelle. Yo nde section iko djichargé wa proclamer ze résultats ze vote. Na wo wandru wadjokwenda wa prononcer ze décisions, wa proclamer ze résultats, wo qui les nomme ? Azali. Mtsuna namna harumia, ulo pvala, hau Abodo, hau mnyuswami, Faisal Mwinyi Mazarifu, ha? Mnyuswami, Rivu Mazarifu, ha? Pvanu kumkaka Sharifu, sipakari mnge Sharifu, kana kumfa ndrongo za ki, za dunga, Karimite, ketsi na Sharifu na Sheha, on lutte contre le coup. Au Sheikh Salim, djuka fanya ndrongo, djuka kala contre nizo Azali andza yafanye. Donc, si ça, bon, kana kaka ritso modifier ze dispositions zilo harumwa Cour, za hantsi wa relative à la Cour suprême. Donc, kana leo juge, yatike issue na Azali. Mana mimi maulu kasi voté, wa kama wana, au ka mimi, au Jafari, au conseil watru Shakuru, kwa ngam sali, banya yali kwa ngori shili. Eka rivoté wa, sisi rais wa daula renga umi hadi pvanu kana karina ukana pouvoir ya nomination ya magistrat Komori. Si je ko nommer ze majuge, je ko do juge wa marenya Komori. Donc oui. Est-ce que c'est pas trop tard, je ne vois pas, parce que c'est pas trop, 2024, c'est demain. Avumbwa Aristote pvanu, avumbwa philosophie pvanu, avumbwa Rousseau. Jacques Rousseau, bokana, ce sont des hommes libres qui font naître des lois. Eka Azali, e namna yaka ufanya, yaka libre ya vote, ya adopter ze, e wandza bala shuka libre ya modifier ze lois, kama kuli ngwandzo ze intérêts za ho Komori. C'est surtout que opposition, ye Front Commun, zo wazitsara ngo hala taba, justement, e mana bokana leo, il faut, ana ba, il faut réaliser mara ya Komori, e danger iliyo, eka kangandzo organiser élection 2024, karsi, kadjahara watike élection 2024, ala mendo. Proportela zile za pvanu, singa sta ya, kadjahara ya. Sha kangandzo ke élection. Transparence. Est-ce qu'il fallait pas habiliser rangu hali ? Parce que le, ça fait 2024, ça fait depuis 2021, on le dit. Ngamlindwa, les démocrates, mwende Komori dans 3 mois, mwende mwabaki mdjugo, ubaki 6 mois. Sabukana, Azali kangandzo, eka koli ngwandzo ze intérêts za ho Komori, ngudjo uzifanya, modifier ces lois. Ngena assemblée. Assemblée, c'est une assemblée monocolore. He ndrongo Azali hamba utsofanya. He ni ndrongo Azali hamba. Watso juzi wa adopter loi, mungu wa pvanu. La loi sur, i interdisant ma binationaux, watsi. C'est une loi. Est-ce que ngam concerné, est-ce que ngam touché au loi ila ? C'est une loi liberticide. Est-ce que loi ila ngam touché au Nouveau Démocrate ? Mi ngamna nationalité ndzima. Ya Komori. Ya Komori. Très bien. Sha. Mais c'est pas sûr que wewe ndo uko candidat, parce que non, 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 non. Imkini ubale ticket. Non, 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 la rôle non, ba, ni yo kami mi ngami na double nationalité, hau ngamna nationalité ndzima, c'est pas ça la question. La question, le suala kabili c'est des fonds, et dispositions i interdisent, et ma binationaux participer à ma élection présidentielle. Pourquoi ? Yo liberticide. Yo contraire même à nos principes fondamentaux reconnus par notre constitution. Qu'est-ce qui est caché ? Constitution, constitution ya adopté wa ya kana, na Azali wa, et wa, le premier aller à l'encontre de la constitution. Parce que constitution ba hindri. Et constitution bokana, tous les enfants comoriens, wana Komori pia, wazalwa libres et égaux. Ujo sikana wako tsi Mkomori. Ah, la beza koli. Bari ngo Farantsa. Koli onda. Ngapvo ka leo, just to interdire ubari wana double nationalité. Na wo Mkomori, uzalwa na Komori, ulelesha Komori. Journaliste ulizeleza pvanu kana, pvanu hata ishikuntesa. Ono ko ono haya. Parce que harumwa eze média ngwambo kana, wandru wa favoriser, wasongeza économie ya Komori ndao de diaspora. Eba nika mwono haya. Mwaduza marunga madizo. Ekoli ngamkubali ukana diaspora ndo participer harumwa ile économie yahatru, sha ngamdjo mwaziye. Watsidje pva wadja watsanga harumwa zila faida za ntsi yahatru, raka ngapvo contradiction harumwa point yo. Donc, sisi, ngasi contre, bien évidemment. Ne loi iyo, ne disposition iyo, parce que c'est une disposition. Kwamweza bwanda hindri, qu'est-ce que Pvanu Azali, we, ye mhara. Azali nge mhara parce que, effectivement, porte-parole Azali za pvanu, pvanu pva Komori, c'est une affaire familiale za politique. Mimi ntsona, ami ngamla sende fiba, ntsona mndru, ilo harumwa gouvernement ya Azali, yadjo pvambia porte-parole pvanu, harumwa ndrongoo za usu pédagogie na sociologie. Ika, arsameza kweli. Komori na rishili, pvanu rishili, arsameza, kartsata wa ngwao sha ngwa wa corrompu. Kwatsi, la rameza kweli, kwatsi. Ika ndo zaranga le wandru wahimile warongole gouvernement. Udja kade mwana aye, udja mba kana ngene bagage ya pvambia porte-parole pvanu. Katsi ni, donc, uhara, parce que, yo namna kana lo wa empêcher, zila éléments clés, zilo hunu, wadjunda wendo wa kema adversaire wahao, wale, na iyo fikira za kuna dingoni. Zo fikira za kuna dingoni, fikira ntiti. Fikira ntiti halisi. Wakana sisi, ngari wana ndrongoo madizo, c'est une loi liberticide parce que nge uniso kana Wakomori wontsi sawa. Na yo ngiyo tafauti na zila principes fondamentaux za constitution zahatru. Donc, sisi, we, sisi karwasula mwe daula, maudu. Inshallah, ngaridjo modifier disposition mani. Donc, si sasa pvanu kana, si ngaridjo mwe élections 2024, sheka ze trois conditions ngizo remplies. Ok. E CENI, on modifie CENI, lo Azali atsikane pouvoir ya wanome e CENI, ima membre ya CENI, de armée, de Cour suprême. Ok. Et qui sera candidat au Nouveau Démocrate ? Pvanu ngasi harumwa, je sais, on a un porte-parole, pvanu. Parce que oui, j'ai l'impression que 2024, c'est demain. Non, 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 je me rappelle, c'est demain. Larike ma clair, pvanu. Pvanu, si ngandzo rifanye namna lumina fanya politique. Au ngara, si ngasina équipe, ngasina mouvement, ngasina ma adhérents. Yo ndo ka prétention, yo kana ridje pvanu, na sisi rabo kana ngasina, i muhimu ndo kana leo ze intérêts za himara ya Komori. Wadjo ka primaire, wadjo fanya primaire. Ensuite. Ben, pvanu ngasi, pvanu ka, le Nouveau Démocrate, harumwa appellation, ngapvo démocratie. Très bien. Alors, démocratie, fasira lo kana tout le monde y participe. Bien évidemment, ini ngani chaîne libre de Comores, ngaridjo mpara, sur organiser primaire. Déjà, mwana ma journaliste, ngarimlahiko ni le 28. Ok. Le 28 mai à Marseille. Mai. Mai, mdje mparticipe à mes premières meetings yahatru, ikao nde première action. Mdo mwambe, nga mdo mwambe, ndino Marseille. Raparo wa Komori. Raparo, représente déjà wa Komori, mouvement yahatru. Welewe, welewe. Kartsi harumwa ntsabuho. Kartsi harumwa ntsabuho. Aba am so porte-parole ya. Ah, ora kifu, parce que ngasina masuala ya sara, nzuri ya viriye na bo wakati. Arojo, la fin, arojo passer message après. Kabasta, kabasta, kabasta. Mwana just kama ndio sababu ya. Ah, tsika hanzara nde harumwa suala la sa ya husu ye question. Par exemple, l'affaire Ubushu, Ubushu, kaonge partage wa Komori, wandru wendji ngwa montrer du doigt i sirikali, comme quoi ngo mo complice, ngapvo wandru hata wa qualifier ye Mohamed Azali Assoumani uka hahuzushe so shama wa. Ye position, kartsi mshani hako harumwa question Ubushu, qu'est-ce qui se passe ? Pvanu, tafadhali, tafadhali. Endelea, bwana endelea, porte-parole. Watukufu. Fikiri kama oharumwa ye ulemengu kamili, undjia harumwa mbihanyo na nkodo. Hautsaha pvatsike stabilité oharumwa zentsi za ulemengu. Ye Komori mbese hari namna randisa, haina mwanadamu welewa. Wakati kao ye mdatshi hakawana no ulemengu. Ulemengu utsanganya wamba ukaya eka rishindi, haina ntsi ikao ndo ricoloniser, yona droit idemande uhuriya wa wenzao. Zentsi pia, Senegali, Togo, mula pia wademande haraka haraka we nkodo yahisa, ye mdatshi yashindwa. Bushini hatrende harenge uhuriya wahe, Komori na Magharibi kiyo mbapvi. Uka karidjaka na maturité ya ushinda ridjikimu au niveau administratif. Sha baada rabaki. Baada wakati mshashi, ye Komori demande indépendance yawo, wakena uhuru. Bahi ye Mfarantsa wo ikao nde ya, yapveha ze fikira zikao ndo zidanganyao she isiwa, wende yarongoa harumwa le djumwa madaula, yamba uka haina ntsi wadjo urenga wo uhuriya wahao, ngwadjo ugarde mipaka yahao. Apvo minhum nde Komori. Ke Komori ibidi garde mipaka yao ha zisiwa zine. She Mfarantsa harudi ngena droit de veto. Hauno ka Maore, hau zisiwa zila ngapvo stratégie yo kekendwa ndzale djeze ngena perdre ndja djo hifanya, hadja hatowa e capitale Mamoudzou, hau corrompu wala madhwamana wa mapolitisi wa Komori, heredjeza Moroni. Ili ye hentsi eni yaho wananyasi wa Maore. Sha ngamwandzo nuhuse bwana journaliste. Yo kiriti za lomba ba mdzima mi nawe rika karishiliana. Yapvo ngedjo kale daho lahatru letsi langu mi nawe. Yo kiri nuziye utsidjo mashuhulini hangu nawe mwana mbaba mdzima mdzadze mdzima. Yapvo ngedjo kiri uka karidjaza lomba ba mdzima mdzadze mdzima mi nawe. Tsikandza nuhaswiluka wananyasi wa Maore. Ngaridjo djo mana fikira riba mandani harumwa siasa hamba indrwa hula. Be ila nkodo ikao nge wanao ne Nouveau Démocrate, ngari wanao na ndzaya. Ukesha tsongezo wa Ngazidja no wa Ndzuwani no wa Mwali wendo Maore, ndzaya na mkao ndro. Komori ngasina nafasi ya mdjo kandro. Tsivirilia kapvatsi anu sali suala, mana ri ne douane yadjo shindelele Komori kamili harumwa zisiwa zine. Donc nomination koka directeur de douane, et ministre de l'économie, yo ne président. Ses intérêts personnels. Apvo tsikandza nuhambiyo kendi, ili ntsidjo tawali suala. Mi udja uzalwa mi nawe, tsikatsi ka mwandzani waho. Sha le daho lo langu mi nawe. Kututwa hendza ho doni yenga, sha mama hangu ye mama haho. Apvo tsikandza nuhaswilisho kaya. Karitsina droit ke Mngazidja ade Mmaore, ye Mmaore ade Mngazidja. Namnambiye, ye mdru tsina aswili Maore. Namnambiye mdru tsina dini ndzima yahe ni Mmaore. Ye Mmaore udjo hima yandzi yade Mngazidja, c'est intérêt personnel, sha ngudjo ke damu yahangu nde yahahe. Sha ngudjo hamba dja wile Mfarantsa akubali ukaya, nambaki basi ndanyi. Welezo nandzo nambe. Hoka ina droit de veto ye Mfarantsa yafanya, she Mfarantsa ngukubali uka zisiwa za Komori zo masiwa mane. Ngutsuvumu Mfarantsa, fundi Djafar, sha ngapvo, ila référendum yafanyiwa no Wamaore wa voto. Uka Wakomori wendji ngwamba uka ngapvo Wakomori apva, ngarishe ngwamba ukaya namrespecte ye choix ya Wamaore, mrentsi Maore. Ba kwano dja uranga zisiwa zira ro matabu. Haina mdru djo amba fikira mandiyo. Ngamdjo heleza. Haina mdru djo amba fikira mandizo, wotsi mdru djo tarehi yahe Komori. Hoke Mfarantsa waidi yavote sharia. Yambe nidjo renga uhuru ngubakisho ne mipaka yahahe. Ye mipaka ya Komori yo masiwa mane. Renga li suala lilo rangu le hentsi bavuni. Ili suala la pvili nunika utsambo ka mdru udja zwala mbaba mdzima mdzadze mdzima mbao tsidjo shuhulini hangu. Tsutsaha nuone. Iwe tsi mbaba mdzima mdzadze mdzima we naye. We mbaba mdzima mdzadze mdzima we naye. Sha ri khitalifiana fikira. Ye hamu nilo nayo mimi, Said Djanfar. Ndo ukeni raisi udjo kandza he pvala, ngena capacité udjo ulele masiwa, ritsike wa mezi. Ukeni wakati Komori idjo udjikimu, hadima, hambe ndrwa hula, karina ufiya ho baharini hula piya. Uke Mkomori harende hoka isha hahe yadjo yameye. Si udjuwa umeya, sha si karidjo utsaha. Epvo ngezo nakandza nukusudiye nuhambiye yapvo. Ndo uke Komori yahatru, ntsi d'accord Maore alapvize Mngazidja, Mngazidja alapvize Maore, huri ambe izo wahamba, waona fikira titi. Kana mrentse choix yaho Wamaore wabaki. Ngodjuwa Maore. On est tout mélangé. E Maore wonda we, wonda mi. Wabaye wahatru ngwao iho. Wadzadze wahatru ngwao iho. Ye manendrini, ze lapitali zitsingo hundrwa. Ze foyer public zahe midji yahatru zihundrwao. Zitso reshise Komori. Ngapvo ze nyikumbi ziremwao harumwa emidji yahatru. Manendrini pvatso disponibilité ya uka économie yahatru ifanye somese mwana mdjini. Na ngarifanyo ze haja zahatru. Yo nde sharia shahatru. Apvo leo ngamwandzo nambe uka ye hindri ni mumbushu ya vumbula inu. Zila ntsabuho zifanyiwao, uke Mfarantsa, hawe Mkomori yakandza sabotewa, ili yaseparewa, hapvo ikao ngasina ndzaya. Sisi zisiwa ziraru. Sheni wakati zisiwa ziraru zidjo hengariya sawa ni mne djana ulo Mwali. Ulimo, dima lahe waye tsashinda halise Mwali. Kapvatsi Mkomori Mngazidja udjo lawa wende Maore. Eni wakati mnono udjo ukaya, eni wakati msomo udjo uka mwema. E Komori ngedjo buha nayo ketsutsa helwa mbwa mahadisa madawo nambao, sha ngandzo zitrendwa. Ezitrendwa ndazi, sisi diaspora, ngaritiyao presque 70% de budget de l'État. Douane, aérienne, za barindi, Leo mwanadamu diaspora tsunikwe place yaho usoni mwa entsi. Za bari ndile djo nandzo ambe kweli yatsofungwa ende ya, yerwe mabandi walo wa mndani ziyo. Apvo tsikandza nudjibu nuhambie ukaya, yo suala ikawe Nouveau Démocrate. Karina udjuwa hitushe na yo ukaya, hini wandzo ndari mwa ze voti. Ngutsu amba ritsikubali, be Maore yahatru, ezi teno nda zipvi bo Mwinyi Baraka, ezi teno nda zipvi bo Azali, ezi teno nda zipvi bo mndru kadha, ngandzo kaulan wa fi'la, ngandzo paroli na zitrendwa. Ezi zitrendwa zahatru raka ritsina mihono mile, sha ngasina ze idée, Wakomori ngwadjo juger. Wo ndo walo mahakimu wahatru, wo ndo walo majuji wahatru, wotsaha waone izo ikao ndo ritsaha. Très bien. Docteur, wewe udjo, par exemple, parce que haura bondise le suala la Maore, apvaha, ngawe mhuu wahe daula, ngawe ne ye bahati uka ngawe président de l'Union africaine, hudjofanya opération Bushiwa. Azele za wanu ndo, au-delà yahe aspect historique, ye tarehi yahe ntsi yahatru, la juste suala, c'est quoi la solution ? Ça fait déjà 47 ans. E suala la Maore linu, heno wakati gouvernement yahadja, iso ka sur la table. C'est quoi la solution ? Madame la journaliste. C'est surtout parce qu'on a l'impression que le Dieu rendre le terrain. Si ma Nouveau Démocrate, ngasina proposition zahatru rilo nizo. Sha, ngasina proposition, il faut ritsike ma hypocrite. Non, non, rameza kweli, ritsike ma hypocrite, rameza swali. Leo Mngazidja, ye Mndzuwani, ye Mmwali ndo Maore, ndo Maore, non pas parce que Mayotte est une île comorienne, ndo Maore, parce que Maore ngawudjuka maesha mema rana zisiwa ziraru. Eza bari ndo Maore. Rameza kweli. Ndo Maore, parce que Maore ngiyo sous occupation française. Karidja haraya, protocole zele za pvanu. Mayotte est une île comorienne. Fait partie intégrante des Comores. Sha ngiyo harumwa occupation yahe Mfarantsa. Depuis Mfarantsa ngena droit de veto. Zele za pvanu. Et Mfarantsa, c'est parmi les puissances, les cinq puissances mondiales. Ngarifanyao, c'est quoi la solution ? Maintenant, face à une grande puissance, na sisi ngasina ntsi mtiti, comment faire en sorte à ce que ze haki zahatru zihundre ? Sisi ngasina ze propositions zahatru. Sasa bo kana Mayotte, izo kweli, lo karidjana bo kana est-ce que Mayotte yo Komori, wati Komori, lo djimbo. Parce que ante mwana juzo la pa, ngudjuwa kana Mayotte la Komori. Juzi, ntsuwa kamono video yakao circuler Facebook ya wandru wadzadze wa Maore wako mépriser na udeya mdzadze yale harumwa sho Ndzuwani. Bahi samba ukana, e comportement ya wadzadze wa Maore wala, zila comportement zilo similaire zaheze comportement rukona Ngazidja, rukona Ndzuwani na Mwali. Zasi comportement za Kifarantsa hata. Yaani namna uka himi pvala wazine, ze culture zahatru, kamlo mdzadze nguhimo hazina, tele salu pvala hatru. Yaani kapvatsi similarité entre e culture ya Maore na culture ya Kifarantsa. Maore, msona, ngasina lugha, ze twabia, ye dini, omkontsi watru, sawa. Yapvo kale urudja rikentsi ndo baka est-ce que Maore, Komori, lo djimbo. Cinéma. C'est que la solution. C'est quoi maintenant la solution ? Sisi, rabo kana ye priorité, ndo kana leo rishinde watsike Mngazidja, hau Mndzuwani, hau Mmwali, ndo kana ngorongo meri, bahari, ene Maore, ende yafe obaharini hula. Très bien. Yapvo, et comment lutter contre ça ? Comment ? Rizamba pvanu, kana wafa, kana projet politique de productivité. Ngotawali swala langu, docteur. Mimi ngami harumwa ye opération Bushu. Non. Apvaha ngawe nyari ze dhwamana, ye opération Bushu nu, solution ndini, mesure ndini mwadjorenga, ili mlutte ko opération. Parce que ngapvo wambo ka iko ladhimu, ye Komori, wespulse ambassade de France, ya lo Moroni, ngapvo wakambo ka, iko ladhimu. Non, non. Nyinyi nge mtsulo ko pouvoir mdjofanya. Sinon, si les endroits, si les endroits, tout ça, leo. Mdjo rompre ze relations avec la France. Non, non, mara, madame journaliste. Mara, au-delà de la question de la diplomatie, c'est une question de réalité. Kama nga muhara. Non, ngapvo question de réalité. Harumwa la ligne. Azali kasina contrôle Maore. Aucun. Comme gouvernement comorien kasina aucun contrôle sur l'île de Mayotte. Il est le président de l'Union des Comores. Deux fois, oui. Deuxième chose. Eza pvili, ndo kana eza djiri zinu leo, il fallait s'attendre que ça allait un jour arriver. Eza raru, ntsutsaha leo, gouvernement Hamadi Azali, lio incompétent. Ntsutsaha gouvernement Hamadi Azali, lio incompétent. Itsoshinda yanike ze haki zahe wa Mariam Komori. Yashinda yanourisse ma, yatoze zalo Komori. Ntsutsaha yadje yarenge le suala la Maore linu, yaifanye récupération politique. Parce que swa Komori, qu'est-ce que veut dire que mana ifahamu le suala linu, kana, qu'est-ce que veut dire Azali ya récupérer le suala linu, ili yahundre point. Na pvala ngapvo zilo muhimu Komori. Amnuka mfano, mana ma, non, docteur, mais je te donne un exemple. Là où je, non, là où je voulais en venir. Non, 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 président. Madame porte-parole. Là où je voulais en venir. La do prioriterize ze ndrongoo. Eka ridja rikantsi pvanu, zo koli rivuwa ndrongoo zindji. Sha eka ridja rikantsi pvanu, opération Bushu, Bushu, Bushu. Na wala ngapvo zilo prioritaire. Apvo, c'est comme si j'ai... Mais c'est aussi ça, non, là où je, wa Komori à quel point, Saïd, nganyi ma capable yo kaya mréagisse en cas de, harumwa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, juzi. Entsako ya Ngazidja, Ndzuwani, waka harumwa hidza. Ni électricité, ni madji. Kwadjadjuha manifesto ndziani. Wadjuha, et voilà, une fois encore, ngotoni swala langu. Kwadjadjuha, là où je voulais en venir, kwadjadjuha wa manifeste. Comment se fait-il que harumwa mwezi wa mtukufu Ramadhani ngarisa harumwa gidza na mwezi? Je suis d'accord, mais là, nguhandzi kama mimi maulu yula mkaka mi rais wa daula. Non, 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 ngodjohandzi kana mimi rais maulu yula président de l'Union des Comores. Ntsina pouvoir, ntsi compétent, kana nirise, mdzadze hangu, mdjomba hangu, e jirani. Nimnike mwenje 24 sur 24. Tu crois que amshiko djadje nikentsi ndodjuwa kala Maore, wa Maore, ngwadjo kubali wadja rangari kwa ngamhambiyo pourquoi, ngamhambiyo pourquoi tsiuzisa suala. Ngamhambiyo pourquoi tsiuzisa suala, parce que ngapvo watrangazadji wendji wa Farantsa, waoneso ukaya, ye mana opération Bushu yula yahenda, na pvo ukaya Moroni wa valide. Yo nde mana so ukaya, supposons apvaha nganyi au pouvoir, inge mtsodo ko pouvoir, pvwadja opération mana ila, ze mesures mwadjorenga, première mesure mwadjorenga hindri? Première mesure yadjorenga, ndo kana riprotéger le citoyen comorien. Yo ndo Maore. Yo nde mesure yadjorenga. Là, j'insiste. Namnadje? C'est-à-dire que leo, rikubali kana Maore nge occupé par la France. Yo nde za kweli. Je vois que c'est occupé par la France. La France, c'est une grande puissance, ngena nvuu. Si j'insiste, harumwa la dignité, le respect de la dignité yahe raia mkomori ulo Maore. Ya ukana leo kam, leo Farantsa leo neze nvuu. Wandzo urumiye la loi de la jungle, la loi du plus fort. Wandzo u expulser, bon, ile terme ko warumia, mi tsamba expulsion, ça, torenge terme zirumishia. Wandzo utowe mkomori ulo Maore, yende za Ngazidja, tu respectes la dignité yahe. Irungu handani. Respect de la dignité des citoyens comoriens, walo harumwa territoire comorien ya Maore. Irungu handani. Sha ka leo, mwandzo expulsé wa, tsoleza kasi kasina contrôle Maore, Mfarantsa ngena nvuu nasi. Adzifanya handani, adzifanya kadwa pvili, adzifanya kadwa raru. Ngudjo zifanya kadwa nne tsena. Donc, sisi ngarisa harumwa solution, e stratégie hindri. Juzi ka, rikawandise, parce que nous, ça, la Maore linu, Mungu si wabaka nanga mu échapper les réponses, ça, nous, la kao, ça, oui, parce que tu as critiqué, ouais, parce que quand intervenir, nde mana, nandzo ni insiste, donner, oui, ou détail, wa comment, mdjo ni permettre ni tekeleze proposition kayo, imraka ito de conseil stratégique wa hatra, mouvement démocratique, ko paro shakuru. Bahe, akaru proposer katiraka, arma discussion sokana, ko lazimu riuzise Mfarantsa, suala dzima bahe. Est-ce que Maore yinu ngena ngapvo usiku yadjo kawirantsi, hau kana kawirantsi? À l'issue de sa réponse, c'est là où on va trouver notre proposition de stratégie. Ya u swali le suala linu. Très bien. Saïd, bon, mimi ngamuso suala ndzima, sha na retenir en tout cas, raha na rido conclure, ba risari communiqué wakaya, et dépasser heure swafi. Sha mimi tsika handza nuzise, kalo ati mumdji prononcer. Harumwa ze accords za signé ne Farantsa ne Comores, za 2019. Non, namdji prononcer sur ces accords, mais c'est mzisomo, sudjuwa kama mzisomo. Accords zila, voilà, c'est du n'importe quoi. C'est-à-dire? C'est-à-dire, ngarisa harumwa gouvernement kayao, e hazi yao ndo kwa wadhulumu maraya wa daula. Wanikula 150 millions d'euros. C'est pas des 150 millions de francs comoriens, hein. 150 millions d'euros. Le ministère de la Justice, moi, beaucoup de par ça pia. Non, eka kodja 12 000. 12 millions, mais c'est ça. 12 000. Na bala, e point handani, mapesa yale ndo kana aider à développer l'économie ya Comores et surtout, wa lutter contre l'immigration clandestine. Unu hamba ka immigration, sha mimi ngalo nsoka na Mngazidja, Mndzuwani, Mwali, Damaworo, la katsu immigrer. C'est juste que Mayotte, la République, elle est sous-occupée par la France, de manière illégale. C'est pas moi qui le dis. C'est pas double discours, yo amba. Non, c'est pas moi qui le dis, non. Double discours, wamba ukaya, ngokubali kama wore ngwa lisone Farantsa, d'un côté, ngwa lo yiho watsona situation, c'est pas des immigrants. Non, hazele za pvanu, même, c'est reconnu par les instances internationales. Oui, mais j'ai l'impression que c'est double discours, non, docteur. Quand c'est discours, le kana, aba, nous, djuhara kana Maore, qui est sous le contrôle de la France, c'est bon, mfumatsu. Bah, il faut reconnaître quoi, lo yiho watsona papier, bongo, ma clandestins. Non, et quand, pvanu kanga, il y a des termes ruyumiyao. Pvanu, oli Mfarantsa, pvanu sokana Mayotte, c'est un département français. Monsieur le Président, ntsu couper parole, parce que mon amaye, le suala ngali bege hosoni mwa journaliste, parce que on a un maîtriser de A à Z. Non, pour répondre à votre question, parce que moi, en tant que président, sha pva en tant que porte-parole, je vous réponds les questions correctes. Eka hambiwa uka e Maore, e Mngazidja ne Mndzuani wenshi Maore, il est chez lui. Ça, c'est correct, c'est la vérité. Eka hambiwa uka e Mfarantsa ngu occupé île de Mayotte. Ça, c'est la vérité. Sha ketsu tsongeza. Ikele wa manque respect ya i daula ilo na nvuu hosoni mwe mwinyi ardhwi. Anamnadje, c'est-à-dire ? Parce que ye Mfarantsa ngudjo occupé ni sho ikao ndo shilo ho mbani mwe ardhwi yahatru. Ndo wanadamu, ya watunde wanike mendro yale, des intérêts internationaux ya zirengao harumwa shisiwa sha Maore. Apvo lewo mwanadamu Mkomori hahudjibu ka karitsu tawali suala. Si, j'ai l'impression que kamtsi clair, tulia, nuhambie clair, apvo tsama mdjo. Le suala mbushu, une question yoka leo hamba pvende mapesa ende yarenge ze ndrongoo, e mapesa katsu djula yandjia ni gauche ni droite. C'est ça. E Mfarantsa haheze e veto, yokaya pourquoi pas heno siku pvandjiao wandru nola wano tsi mnikani mapesa uka mke ma stable harumwa entsi yahanyu. Tant que Maore yo ntsi yahatru tsena. Apvo leo le suala ilo lo udja suala la communication, suala la mtsanganyiho, hama ndapvo yatsanganyiha, yeni Mfarantsa wakati yakaunikiwe mali iyo. Ngonelewa? Yakubali. Mais pour moi, ndjadjo signer. Tout à fait. Pour moi, en tant que porte-parole, ndjadjo signer. Parce que eka tsi signer nikubali ukaya ngoni we shangu ndo ula we ndo ntoha nywanyi we latsa, ndjadjo signer. Parce que apvo ntsina pouvoir harumwa entsi yahangu. Onelewa mwana mapvo tsu djibu le suala. Donc, sirikali wafanya nayi, sirikali wafanya nayi, wa condamner, wa condamner yentsi, waitiye harumwa ndini, harumwa cage, waibalilie, ye Mkomori, ya antwalihe. Sha tsikandza nuse suala tsena mlirambuwe. Ngapvo mswiba uliyo. Parce que haina mndru ngutsohe harumwa réseau. Riwanilwe sirikali hadeya ola ili yaondeze intérêt personnel. Zila nda zila ndzana ba ngamwandzo zitawa. Ce sont qui sont pas des journalistes comme vous. C'est des jeunes ikao ngwaona chaîne zao wapviro ila pviza wandru. Ngapvo wandru ikao leo ngwarumwao. Kana msabote wandru wendza akili wala watsidjo hapva no warumu Djali Swalihi. Zabari ndizo ngizo. Apvo ika leo ngwandzo utsideziwa. Apvo we daba, apvo we djohe. Ani ka ngwandzo pvatsihe wandru wamba we daba, we kuna akili ze fikira zao, tsina unikwe riali ni monsieur Azali, ni président Azali, tsina unikiwa ni Mwinyi Baraka, tsina unikiwa ni djau. Parce que ngasi harumwa ulemengu ikao nguono fumatso. Apvo inu mbushu, wakandza wadjuse gafila, okeka unandza wangalie. E Mafrika wandjia wendji harumwa shisiwa sha Maore, ye Maore ngiyo ntiti raha wanadamu wenshio harumwa shisiwa. Ele dhambi la mianda wa, la miasi wenye zisiwa. Hata nge, wadjeni ngwa régulariser wao haku, raha nasi wenye zisiwa. Pvanu nganyina ndrongoo ikao ngamwandzo mndru ruzisare rabiha, na pvandra magari ndo harumwa mbwana. Neze mbwana izo tsina udjo uhambia bwana journaliste pia. Uka ze mbwana zahatru, nde Mkomori yakendro, misomo yende ndro, heni mndru ngudjo baki Komori. Tsihwambia nge bilole suala wanu liseke mbushu dje, ye mbushu wo yarwaho kwenge na ndzaya, ye mbushu apve hama lirumilwa ketsu djo rumilwa ndahupvi. Na pvanu namwelewe, pvanu wala wandru wendza akili, ye mali ipvehwa Komori. Sha hadunzi ma techniciens wende warudi warenge mali yahao. C'est ça que vous comprenez pas, le sujet, vous les journalistes. Donc, il faut pas signer des accords avec la France. C'est pas des, il y a des accords et des accords. Il y a des accords et des accords. Il y a des accords et des accords. Et karamba kartsu signer, c'est un pays colonisateur. Walo na puissance na pouvoir. On a besoin de la France, harumwa, de certains cas. On n'a pas besoin de certains cas. Apvo karina ukubali unambie hali iyo, ukaya, nari, ngarudjo, indi mana ukanga wandru wahaya wela pviza wandru, sha na wadjuwe taratibu. Yuke Mfarantsa mndru mwendza nvuu, tsuka karituka udja na bundi hori enshiyo, rambia pvanga tsuka udjumnika nafasi ari rwari bari karitsina nvuu. Ngasina namna udjo uhadisi sina ye, ili yentsi ibuhe matso. Ngasina namna ukane dignité yahatru. Parce que bachelier Mfarantsa, usawa ni mwana hangu Soumaïla. Il a eu son bac en France. Il est à l'université. Ngutso soma ndayi na Marc na Jean-Pierre. Un projet gagnant-gagnant. Très bien. Non, pour rebondir, parce que nous, la France, c'est une grande puissance. Surtout que si il a indépendance, il y a trois quartiers qui sont bien acquises. Parce que, exemple, le Vumba, nous avons une monnaie franc CFA. Une monnaie kao ya Mfarantsa ndo ne contrôle. Donc, awon tso namna karongo Namna ka karti wa sita harumwa ze pays uka ngone franc CFA. Oui, mais quand nous avons regardé, ngapvo ze pays là, ba ngwandzo wa revendiquer, wa proposer, Mali, et autres, voilà, monnaie monétaire. Donc, mais là où je voulais en venir, C'est que kena sukira bo kana ngari débarrasser ne Mfarantsa. C'est impossible. Si ma Nouveaux Démocrates karina, donc, malizo ketsu tsoni hatru. Si si ngari harumwa la priorité, ikao ngiyo harumwa zitswa zahatru. Kana leo il faut rifanye namna kala ye Mngazidja, ye Mwali, Mndzuwani. Yatsikane fikira. Yo kana ngudo arenge bateau, meli, yende Maore. Ba Maore ngapvo nafasi. Si ngarandzao, maudu wa Maore wadjuse li suala. E ngaredjeyi ura ngari wananyasi. Au ngari bakira si no Mfarantsa. E kuyo, ndo siku djamba ukana ngarisi madinyo ukana leo réclamer Mayotte. Sheka leo, ye Maore ngutsuko rioneya, rebe ukana no, karitsu redjeya ngari wananyasi, baba no wananyasi walo ngari matabu. Amu siku nika mfano, mimi ngamna wandzani wangu wa Maore, walo ma des avocats, des ingénieurs, des médecins. Wao hene mndru adja risoma hunu, wende zao ngofanya hazi Maore. Wa Maore, hene mndru apvo ngutushe, raswabaka dans les 2500 euros net par mois. Je pense que mimi ula, mwana mama nduwo, ulo ingénieur, ulo avocat, ulo médecin. Kwelekana yakubali nimwambie ukana rentrer ze 2000 euros zaho izo ulipvwa Maore. Udjo unangari usiye Ngazidja, usiye Komori. Wende udo ulipvwa 200 euros. Ani udjo kubali kana mndru madu hadjo una kama ngami mando shaitwa. Donc, apvo namna dje mimi ndjo kofanya mimi na boka na pvanu il faut leo wa Maore wadja ngari, namna dje kofanya maudu, ula ye mwana ma avocat, hau le mwana ma ingénieur, hau le mwana ma architecte, ulipvwe ze 2500 euros, ze 3000 euros maudu, yakubali dje nangari, yapvo namna hindri, ndo kana leo rikane stratégie. Na pvo stratégie ndo kana leo pvangu maudu, kasa si mproposer dje nangari ye, shana ndo kana, pvanu ko udjo Komori, udjo hundra soit le salaire équivalent ya 2400 euros. Hau ndje marahani yo. Donc, apvo la Maore, avocat, au architecte, au ingénieur, mdru kane eshwa, baka. Ese pvanu kari ndedje wanama, mana pvanu porte-parole zele za pvanu kari, pvanu kirwanda ka, wananya, même kwa kashiliana. Sasa kulisha maudu baka, ngamdedje na ngari mwanama, ba, imanisha lo Ngazidja. Au Ndzuwani na Mwali nga ukairi, rana nurula harumwa ufanya, harumwa uruma. Donc, izo nde sisi politique yahatru, si randzo ritrendziani, politique de stratégie. Sisi politique ya pvanu Maore Komori, Maore tsi Komori. Ya wale kamruhusu djo ka Maore ketsi Komori. Très bien. Mwana mndru abdu keri ndji harumwa ila mouvement ya hawe namna waparo wandru Marseille, ri, Justement, watukufu mdungao ye Chaîne Libre des Comores, ngasi en direct, si ne madhwamana wahe Nouveaux Démocrates. Donc, e makati yanu rikane suala yahe opération Ubushu, wo ngwaonosa ukaya, ngwa condamné wo hakuyu, ye sirikali uka kedjaka uladhimu, ike wasinya ze accords zahe ze 22 juillet, zahe le 22 juillet 2019. Hama nde namna wazonesa, apvaha narendelee suala saya, hama ndo ka wanose pvanu kaya, tout à fait. Ngwafikiriyo le 28 mai, oui, le 28 mai, le 28 mai. Releza ndo tsena, ndo, samahani, wana ma journaliste, samahani, releza ndo, bukana, au djibu le suala mwana, maudusa pvanu ridjo fanya katira djuka basi, ngarisi ne présidence, gouvernement Komori. Si ridjo insiste, ma insiste, ma suala e point. Si ridjo insiste, ukana Mfarantsa, he namna yadjo kofanya Maore. Yaka ngudumizo wa Komori luhula waredjeze Ngazidja, sa yazifanye de manière respectueuse et digne. Yo ndiyo Azali yakobidi insiste. Izo ndizo djaye hamba. Non, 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 non. Pvanu porte-parole zeze pvanu, si ngarandzo action. Kena kiru pare ministre djaye dje pvanu, yadje ba mnyanya, pvanu mkentsi mde mwishiliye. Na wamdjo kane zilo Komori ngizo mbi. Très bien. Kole ondrabo. Mais il fallait l'interpeller, que c'est, izi, walo Komori. C'est pas, non, c'est pas, c'est des hatu, yo Komori, si, si, vous êtes des journalistes. Non, vous êtes des journalistes. Juzi mziono Maore. Mwono mdzadze Mndzuwani, akaramwa ye bateau ya haula, akauleziro no uleshewa. Il a, quand un président de la République, qu'est-ce qu'il faut faire ? Il faut tout de suite interpeller l'autre président. Amba ka non. Ze bari leo, nungu hama nda zile ka zifanyisha Farantsa, wanola wachukua ndo watsaha pia wa interpeller wafungwa. Ze bari leo, nungu hama nda zile bu Mfarantsa mzibule wa zifanyisha Maore. Très bien. Pourquoi ? Donc ça, c'est le rôle du président. C'est que l'OE a veillé à la protection de ses citoyens comoriens. Donc si djukara insiste ya, djukara boka na oui, kadjaba kana kamtsina nvu nyi wa Farantsa. Kanyina nvu. Vous êtes une puissance mondiale. Sha heni traitement mwinikao wa Komori walo Maore. Est-ce que mdjoba he frontière, hama Pvanu, yo kariba ya, pvanu, et c'est là où je voulais en venir, parce que c'est une question très importante. J'ai du mal à avoir une réponse à monsieur Bouchou, c'est une question très importante parce que c'est là où je vois un peu l'hypocrisie du gouvernement d'Azali. Parce que le gouvernement d'Azali, on doit faire de la récupération politique. Warenge arrêté ya mwando. Ishiya, warenge arrêté ya mwando. Waonesa, mnyusami mwana Non, non, vas-y, vas-y. Warenge arrêté ya mwando bokana, sisi kartsukubali, wa Komori walo Maore wa expulsé, wa kartswa zaheni bateau djongo Maore udja Ndzuwani kesubidi ya kosi. Kona usi. 3 jours après, E gouverneur wa Anjouan, fanya note, wewe. Kasaba gouverneur, yapvo fasira pvo, yapvo sous la direction de qui ? Azali. Hadjarenge arrêté ya sa tsena yahe Ndzuani ukana, ngaribuliyao eze meli za Ngomori zidjo accoster Ndzuani, sha, ndeheni mdjokana mapapier, mdjokana carte d'identité, carte d'identité ya Komori. Unisele suala. Esi ridjofanya. Mimi en tant que président, je prévoyant. Pourquoi ? Parce que rilwaza élément important ya kabla ridjuzise, ndo ukana wananyasi wa Ngazidja, hawa nzonolo, wa hawa lomo Maore, djamkinisho wa ulo wafe. Mana Maore nga wadjuhana mapuchari, wadunga, wadotsa malahoni ha. Ça veut dire que tu dois accueillir. Bien évidemment, tu fais, sababu kana la première chose, na djuringa mesure, c'est de protéger citoyens. Udjo andza rifanye. Udjo andza rihantsi harumwa isiwa. Au moins, ngawe clair, harumwa, udjo andza rihantsi harumwa isiwa ikao ntsi Mfarantsa katsu contrôler. Wana ntsi Mfarantsa katsu arriver à contrôler sécurité lo Maore. Udjo andza nihentsi wanama, walo Maore, wa ulwawa. Parce que c'est ce qui risque d'arriver. Mais shango djuzi dunga, ngudjo accuser wa comme quoi, ngo accepte ka wandru waliho kwatsi muhao, docteur. Non, mais c'est de l'hypocrisie. Sababu kana Mfarantsa ngo occuper Maore. Komori ngapvo walo Ngazidja, juzi, juzi, pvanu, ce qui me fait rire, faut nous zamba, pvanu wapvanga si devant les Comoriens. Mi ngamna wandru, waka harumwa gouvernement ya Azali, wakana poste nkuu harumwa gouvernement ya Azali. Be wadja watolwa, wadeza ndahu, wadeza ndahu, Maore, ngosomesa. Vous voyez pas que c'est un peu de l'hypocrisie, ça ? Les mêmes personnes, ceux-là même, wadja wakana Maore, c'est Comores. Yaani mtsidjo djuha mhentsi hazi, Azali yamnika ni mde Maore mdo somesa, katu mdjo bakana manu Maore c'est Comores. C'est notre débat. Et voilà, nous, la priorité, harumwa ze la ligne. Kudjo accueillir wa Komori, c'est de protéger, et quand on accueille, c'est une manière de les protéger contre et délinquance sur le Maore, parce que le Maore, il y a délinquance, na responsable, c'est là, c'est wa Komori. Responsable avant tout, c'est l'État français qui n'arrive pas à instaurer la sécurité aux Comores. Et quand on accueille wana ma Komori, wana maranya wa Komori walio Ngazidja, ou Ndzuwani Ngazidja, c'est la seule manière de les protéger contre la délinquance aux Comores. Moi, je le ferai sans aucune hésitation. Très bien. Suala la hutimiziza bwana docteur. Docteur, il y a une chose que kamtsushinda mwa bembea. Pvanu ye Mngazidja ulo Maore, uhalola Maore. Il a eu des enfants. Wana wawo wamba ngwao ma délinquants. Peut-être c'est des enfants français. Kawazalwa harumwa territoire français, harumwa ardhi ya Kikomori. Alors pourquoi attendez, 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 amdjo. Wana wa Farantsa. Tulilia. Mfarantsa hafanya ndru shambwao mpagayi. Wayi Mkomori, katsutsaha djoka lolwa ni Maore, au Maore alole Mngazidja, tant que vous êtes Comorien, vous avez, kutsina droit, apvo nge bidi udégager. Izo ndizo nandzo nimwambieni uka ye problème yo kara accueil wa Komori. Hauri warentsi, ngapvo danger public. Parce que wana wazalwa Maore wendji. Owanika wesa ngwao wa Farantsa, ngamdjuwa welu wa Kifarantsa. Sha mdzadze wahe katsi Mfarantsa, uka kadja régularisewa, apvo mwana ngondo yahe délinquant, apvo ndo hundra tartibu. Yoke Mfarantsa ndo wakentsi wahadisi. Yoka dje mwana ulo Mfarantsa azalwa ni Fatima na Mmadi, hau na Bolero. Undunga woni ndzangu mi na mdzaya. E mwana ke pvanu, ngudjo kaulelwa ni ndo. E Mfarantsa kadjafanya proposition wa kwauza nyumba zila, ya waha des bâtiments, ya kufanya contrôle, ya henu ulo na shari, henu ulo na ukweli, na utsina ukweli, sha ula ndambo mpagayi wa udanganya ezisiwa. Apvo tsikandza nikusuna mbukaya, ye problème iliyo, ye accueil yadjo kofanya Komori, apvo yo accueil yo ka wanu wa Komori, hama ndasi wananyasi hama ndasi. Sha ketsi accueil responsable. Parce que karitsi ma responsable he délinquance yadjo kaurengwa Maore, yitilwa Ngazidja. Parce que apvo ngarido ramenye zisiwa mwananyasi zabaki. Apvo ndo hundra tartibu yoka pvafanyihe mahadisi ya bilatéral entre le Comores et la France. Comment ridjo kaushinda rigérer wanadamu wanu. Sha uketsi uka baada hari dumbiza, dumbiza, voilà. Très bien. Narende harumwa, narende harumwa ye présentation yahawo ka wa annoncé pvanu kaya le 28 mai, le 28 mai, e parti Nouveau Démocrate, ngwadjo kafanya démonstration, wa présenter ze orientation, be se djau, sha ngwadjo zamba wao, zahe parti Nouveau Démocrate, harumwa comment ça va se dérouler, voilà, idadi hindri mwalindao, et comment. Alors, c'est, yo tsi congrès, sha sa meeting, ukamba meeting yapvo ngaronesa kana ngari ndjia harumwa ila action, ronese kana wa Komori kana ngarisi matayari. Yapvo c'est meeting comme ze meeting zikofanyishiha, ngariparo wa Komori, Handani handani wadjuwa rishiliye, eze programme rilo nazo, eze fikira rilo nazo, wandzo rizitrendziani harumwa entsi yahatru. Ngedjo ka harumwa salle iko ngiyo le 3e arrondissement de Marseille. Donc, ngaridjo para wandru wendji, wadje harumwa siku iyo, wadje wa présenter wela équipe yahatru, ema Nouveaux Démocrates. Yo si yo namna wadjo ka ushinda waridjuwe usiku uwo. Yo kena uka journée, ama des Amlida idadi harumwa wandru wangapvi djau? Si, si, karitsina, ani, ye salle ngiyo, pour être honnête, parce que je suis le suala. Ye salle ngiyo na namna ukana i recevoir plusieurs personnes. Plusieurs centaines de personnes. Voilà, donc, sha nunike idadi ya ukana 300 ou 500 pour, mais plus centaines de personnes. Donc, huizo ukana wadje, ridjo humeyani mdje, ridjo humeyani ma journalistes, pvanu tsena mrisaidiye ha ulancer communication, harumwa ye journée iyo, kamwe ngwapvendze. Et donc, oui, ngariparo Komoro wadjo rishiliye usiku iyo, wadjo découvrir isi wandru wendji, isi ngarandzo rende hupvi, ngamna yakini kwa ngwaridjuwao, wana ngari participer harumwa ze débat politique. Sha, yo nde journée idjo ka u- Ngeli ndo wandru walo, wadjo ka Paris, wadjo ka Nice, wadjo ka Siha, ha uniquement wandru walo Marseille, ngeparao wa Komori pia, d'accord. Ngeparao wa Komori pia, heni pvanu waliyo, wadje warishiliye, yo usiku iyo, wadje wa découvrir ma Nouveaux Démocrates, wandru wendji. Ok, ese nunga mali yo sina porte-parole, ngudjo, porte-parole, bese yo nde, ngudjo jijibu. Yo nde hindrini ya mwando, yahe parti mparao wa Komori. Watukufu. Nde événement mwando. Amfikiri uka hama, pvanu nyi kamtsi ma journalistes pour rien. Vous êtes des éléments. Apvo katsamba vous êtes des éléments. Apvo ngamwangaliya weze ndawo ne zidjao hata ngamtundao hana si wenyi parti. Ye Mkomori apvaha halemewa. Halemewa urwa mikoba. Haremwa hambo handrabo. Ye Mkomori apvaha ngwandzo le kweli. Apvo ni Mkomori yaishiya Nouveaux Démocrates. Twamaya yaho wana wa Komori waliyo harumwa ze diaspora, wandzo wende waauni entsi yahawo. Za barindi. Namkera zibaba mi mndru arabifoni. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam amba hubbul watan minal iman. Mengoni mwe mahaba, ndo handzo pvanu mndru yazaliwa. Maesha yangu ntsu yapvitsa Komori. Je travaille à l'Éducation nationale de Paris. Mais j'aime bien beaucoup les Comores. C'est mon pays natal. Nde ntsi yanilela. Nde ntsi yanibuwa matso. Sha ngamrumishiyo Farantsa. Quand je vais retourner aux Comores avec mes enfants, apvo lazima Mkomori wandzo parti yahahe. Lazima rimwone Marseille, au 3e arrondissement. Nambe non, monsieur Oulam, non, monsieur Djaffar, je voulais ça. Apvo ngamwambiyo nukaya. Hatafsiri ndi, fundi Djaffar, hatafsiri ko wa Komori wadjoka uka harumwa eshiwandza isho sha Marseille, harumwa salle ya Marseille, ngwadjoka na possibilité yo interpeller, yo mwisani maswala. Non, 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 non. Au uniquement ngwadjo proposer. Non, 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 non. Wandru wadjo udja harumwa salle. Pvanu kartsi harumwa séminaire. C'est pas un congrès, c'est pas un séminaire. Hussein. Utsaike clair, ili wandru wa kartsi harumwa séminaire. Ngasi harumwa meeting. Voilà. Meeting, c'est des idées et des projets. Udjo ka uonesa wa Komori. Haina Mkomori udjo dja apvo, udjo rengwa he adabu. Ngudjo yeshiye. Ngudjo yeshiye. Yende yadje exercer. Yambe c'est le moment comme jamais. C'est les Nouveaux Démocrates. C'est le jeune de Comores. C'est l'avenir de Comores. On y va. Welewa? Ntsi harumwa fikira yoka ndje ndo pozwa masuala mandi wakati nazingara ila krenso mesao. Ngami harumwa fikira yoka ze fikira zisha pvanu, nguzitwaliyo jusqu'au 28. 28 ou 27, si je ne me trompe pas. 28. 28. Za barindi, Mkomori ye mkaidi wa huzisa suala, be ngwangulidjuo. Mkomori ye mkaidi uka ngena nyora, uka hadja hono mwenje mwindji. Harambuwa uke ntsi nu ngenda za barindi ne ntsi yangu yatsobaki na nyumba za toli na za nkatsa. Apvo ngaridjuwao itartibu ya kihatru. Mkomori mi uhandza, ye ntsi mi uyandza, ngawe na akili ana sirakantsi pvanu, sha si ndo rilo milia yahanyu, ya humdaliyani ze haki zahanyu za leo na maudu. Na mdje ha windji mwishiye, mwandzihe, ngaridjo humrepondeni harumwa ye équipe yahe Nouveaux Démocrates, ngwao tayari wa mdjibuni, ngwao tayari wa mwaccueilleni. Wa mnikeni sheo shahanyu, ritaabihe. Est-ce que wadjoka équipe d'accueil yo, que yo? Allahu Akbar. Très bien. Très bien. Mwana mndru Abdou Skondo ndjezi baba harumwa ye organisation ya Marseille. Ah, ya Marseille. Donc, ngamfikiri ukaya hama nde namna pvoko waonesa pvanu, ukaya ngedjo ukaya au 3e arrondissement ya Marseille, eka relewa ndro, inu nde rassemblement ya handani yahe Nouveaux Démocrates, waparao, wa Comores. Donc, apvo ngiyo muhimu hadisi, grand défi, ya, grand défi, ukaya heni Mkomori, heni Mkomori, yasane hata le 28 mai, yadjitsengeleze harumwa e rassemblement iyo, harumwa mdji wa Marseille, le 28 mai, le 28 mai. Bisa usheleza tsena ndo kana ngasina site internet, kwa mathalan, uruka ndo rishiliyao, ngedjuka possible d'ailleurs, harumwa e page média hanyu mwi partage site, ikao ngedjula nao le dzina lesnouveauxdemocrates.com. Donc, namna kana leo, mathalani, Tout à fait, avec plaisir. Par exemple, eka siku ya meeting, invité yaka pvala kana suala kandza uzise, ngudjudjuwa directement ya uzise le suala via le site internet. Le site internet, ouais. Kangedjula nao le dzina lesnouveauxdemocrates.com, lesnouveauxdemocratesdescomores.com. Donc, au répéter, au sheleza tsena ndo kana wingi, donc, au mdji Marseille, yapvo nge ngari parao ni hawindji, hawindji, je me découvre. Parce que encore une fois, tsi zeleza pvanu kana sisi, wanazidjana, ikao ngwandzo ri proposer namna numeno fanya politique. Na pvanu, warakantsi pvanu inu preuve parfaite ukana kweli si wanazidjana ka ngwandzo fanya innovation. Nanda pvukana leo mathalani, luna sociologue ya pvuha mwezi université nkuu za kiarabu, Al-Azhar. Sha yadja shinda yaona shababi francophone. Mwana shiwahe, tsi baya, sha rasikodjulana. Sha yadja ono kana uyu mwana shiwangu, sha ngina fikira kao, malgré zila parcours différent, sha ngarudjo kantsi ritwali pvwadzima. Yabaliye zi ilmu yaloni yo, pvatsu ribaliye sur loni yo djari kantsi pvwadzima, malgré différence de parcours. Parce que ngani preuve ilo parfaite, comme ça, kana sisi kana sarmwe la innovation, kana sarmwe la nouvelle manière ya ufanya politique. Yo kada wanu tsi paka ritsoka na fikira ndzima. Tout à fait. Sha ukiri wandru waka ma parti ndzima. Sha uka kwadja heni mradja tuze fikira zahe. Et du coup, dja na pluralisme d'opinion. Na kana ma pluralisme d'opinion, ya falloir kana dize intérêt zahe yentsi yahatru. Donc oui, ngari mparao. Mdje murishiliye usiku iyo, ngamdjo hundre shwa baha usiku iyo mdécouvre tsena à nouveau, merci porte-parole wahatru. D'accord. Ne équipe indrwadji, ne équipe ya baki ikao ngamwabushiro kheri pvanu wali warishiliyao. Encore une fois, merci beaucoup, madame la journaliste, madame Marnique. Ngamsaluye mbapvi yentsi yahatru. Ngamsaluye mbapvi samani bwana. Ngamdjo mnikiwa e parole après, non ? Bien sûr, bien sûr. Surtout mwana Mohamed Abdou, loni sababu, o détailler mbapvi, namna ye Nouveaux Démocrates wadjipanga, parce que mwana Mohamed Abdou, j'insiste, parce que message zindji, ngapvo twama indji, yendao harumwa Nouveaux Démocrates, parce que c'est des jeunes. Ah, nafikiri ukaya, embano pvoko wa Komori wa retenir harumwa ye intervention rifanya randzi, wakati sa ridépasser l'heure. Donc, embano pvo ya handani, wa Komori wa iretenir pvanu, au ridjohelewa mirongozi na zitrendwa. Wazungu wahamba des actes et des paroles. Paroles et des actes. Donc, eka relewa ndro ye intervention pvoko, emadhwamana wanu wazonesa, parce que ha handani waonesa ukaya, ilazimu wafanye politique des idées. Politique yawo, ye politique ya uproposer, ya fikira. Handani waonesa mfano pvanu, ukaya ngilazimuo wandjie harumwa ze domaine pia, éducation, agriculture, ani harumwa ze domaine pia zibaliao ntsi. Ema professionnel wawo wafanye constat. Imana hindri ni, mfano, waonesa pvanu mfano, imana hindri ni, e agriculture ya Komori itsohenda. Le pourquoi et le comment. Donc, apvo wadjo Alors qu'on est parmi les rares pays, les rares pays, voilà. Ukao katsina besoin, ta produit ne, tout à fait. Donc, wazonesa ndo pvanu ukaya, wadjo répondre question iyo, des ma professionnels wahe agriculture, parce que ngwao. Nesa ndo ukaya, walimu wahe agriculture, ngwao Komori. Donc, owandru wao ilazimu wafanye constat yahe agriculture, wadjuwe le pourquoi et le comment itsohenda. Donc, wabaliye ze solution. Donc, apvo karamba de agriculture, de ze domaine pia, ahu zilio harumwa e Komori, ahu zibaliao ntsi. Éducation et santé, hata hazo ntsi pia. Donc, wa traiter dossier pvanu tsena ilo muhimu, iredjeshao e développement yahe yontsi, nane corruption. Donc, waonesa uka ngwadjo renforcer ye contrôle harumwa ze sociétés d'État. Eni pvahanu pvalo mapesa ngilazimu wa renforcer contrôle. Heli ukaya, waonesa ndo ukaya, ye commission anti-corruption, ngilazimu ike indépendant. Itsinomewa ni président de la République. Parce que apvo sa iyo ketsi indépendant. Sha ngilazimu ma professionnels wahe domaine, wadjoka indépendant, wanome, au wehentsi ye commission anti-corruption. Donc, waonesa warenge exemple yahe affaire Nasra, ika clair, nafikiri uka wandru Ka uridunga welewa ndro, ye faille. Wono ndo kaya institut hama de banque centrale. Pvalo directeur yapvo, pendant 2 ans, yaonao opération za magouille zipvirao yapvo. Chèque za ndrabo zipvirao yapvo. Yatsoshindwa interpréter yamba non, pvanu ça va pas. Donc, apvo ngapvo ndrongoo mbili. Soit nge incompétent, ou soit nge complice ya opération. Donc, waka clair, pvanu wazamba. Donc, wo mfano mdzima. Donc, ndrongoo hama ndizo, eka ye Nouveau Démocrate, wo ndo walo ne ze rênes zahe Komori, kazina upvira parce que ngwadjo renforcer ze contrôle, o mahala ya ladhimu, hama nde namna wazamba pvanu, mwana wa Said. C'est surtout mwana Mhundra Abdou wa insiste ndro ka non, Nouveau Démocrate, o kwatsu hama nde ze janibu zapvira, waka harumwa ze slogan, ngamdjona ndrongoo matsuparo wona, rehema na ndeni, sha ngwa harumwa ndrongoo projet gagnant-gagnant, mwana Mhundra. Nde hali iyo mwana wa Said, nafikiri ukaya ye porte-parole hazonesa pvanu ndro, e mbwana yahawo, ndzaya na ujinga. Ngwandzo wawane na ndzaya na ujinga. Wasomese wana wa Komori. Aibu, aibu ndziro. Aibu ndziro, hazonesa ndro pvanu ha ufasaha, ukaya mndru ngono mwana Mkomori. Hasome harumwa école privée. Haroha pvondze hende hasomesewa, harende ha cadre. Hadjo masiwani, hadja habaki hata hende à la retraite, pvatsina uka hafanya hazi. Hafu, aibu, na tsena aibu ndziro, wazonesa pvanu. Donc, izo mengoni mwa ze priorité zahawo, ndo ukaya wawane na ndzaya, wasomese wana wa Komori. Warudi tsena, wastructure ma cadre, e ma cadre wa hiyo ntsi, wawastructure, eni mndru yanikwe hazi ya. Warudi waonesa, ndrongoo iyo tsena ilo muhimu tsena rize chalezize, parce que Wakomori wendji, surtout, lo de diaspora, heni mndru djoka urecrutewa harumwa hazi, harumwa dhwamana, sha nge ladhimu yapvitiwa harumwa concours. Donc, e mndru yadjoka yahanikwe hazi la parce que ha mérité. Donc, nafikiri ukaya, e Nouveau Démocrate, iyo nde mana raoneso mwandoni pvanu, ukaya, la parole est des actes. E hali relewa intervention pvoko wayonesa pvanu mwana wa Said. C'est surtout mwana Mhundra Abdou, ça montre que Nouveau Démocrate, c'est un parti libre. Parce que on est harumwa le suala la ubushuka, déjà, kwatsi d'accord harumwa le suala la ubushuka. Justement, justement. Walaani, walaani. Walaani ye sirikali yatrendelewa ni mhuu wa daula Azali Assoumani, ho kubali wasinye les accords za 22 juillet 2019. Sauf que donc, kwadjadjo sinya accord hama sauf que riwono docteur Ilham, yenge pour yake yo wa Komori, que, non, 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 Djaffar pour le protéger, non, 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 ngodjorongoa, ngodjorongoa, non, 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 ngodjorongoa. Ça montre qu'ils sont démocrates, voilà, voilà. Wa haonesa ndo docteur Ilham. Docteur, non, juste, non, juste une seconde. Non, non, juste une seconde. Non, non. Alekati, porte-parole yakahamba ukana harumwa point inu kasi d'accord nami, kasi d'accord nami. Non, non, c'est parce que ni mazoea. Tout à fait. Oui, c'est, ça montre aussi que le débat, il est ouvert, non, non, tout à fait. Loin de ça. Ni mazoea ukana sisi riko hanisi haku. Tout à fait. Des échanges. Bien évidemment, voilà, mwono kata paka hambani, hani tape pvanu, tout à fait, c'était de l'humour. Tout à fait. Non, il, yeye, hazonesa ndo, mwana wa Said. Ça compte. Sija mtra balbala, hein? Kapvatsi balbala, docteur. Kapvatsi balbala. Wanu welewao, hein? Sha docteur Ilham, hazonesa ndo, mwana wa Said, ukaya, eka haka à la place d'Azali Assoumani, hadjoka ha protéger wa Komori. Walo Maore. Walo Maore, parce que Maore ngapvo conflit, donc apvo ngwao en danger, iyo nde priorité yadjo trende, ndo protéger wa Komori, walo harumwa she isiwa sha Maore, mwana wa Said. Marahaba, mwana Mhundra Abdou, ngarishukuru yawo ila analyse, ngaridjo mnikana na mdzima ndanyi yapvehe message, ha uconclure wo mpango hatru nanyi, ili ridjo baya wo mpango. Tafadhali, mwana porte-parole. Kwezi, kwezi watukufu wa Komori, wazalendo. Ngarishukuru yawo ho mstahamilio mwindji mwaufanya, ha udunga fikra za wana wa Komori, ikao makadre wandzao entsi yahawo. Kwezi wa Komori, nyi ndo walezi wahatru, wa mila na zitrendwa, ikao mengoni mwa ze ndrongoo ikao bengwa karidja zamba mtsidjo amba ridwazo wa mila, yo nde ilo en priorité, ho garantisse mila ikene mikontsi mema, esheo shahe mila shiredjeyi harumwa entsi yahatru. Wa Komori, o mahala nikao ndo rirongoleyao pvanu harumwa e Chaîne Libre de Comores, ritsunguwa ike ndo daho la udja neze ntrosa zahatru za kiislamu za mwando hosoni mwanyu wa Komori. Rimwambiyeni ukaya, Chaîne Libre de Comores, inu tsi yahatru wasi she Nouveau Démocrate, inu yaheni Mkomori kamili. Udjo udja pvanu yadje exprimer, yeleze. Zinu rifanyao, karitsudjuwa kasi nde ridjo zitimizi riwaswili. Sha, ngasina twamaya ha Mnyezi Mungu kaya, ze fikira ndjema razibalia, Mungu ngudjo raswilisha, zike pvadzima nanyi parti politique ikao ngamdjundra harumwa entsi ya Komori na hunu Ulaya, na mdje ha windji, mtsanganyihe hosoni mwatru. Basi karitsina mwango ra ubalilia made ze parti nyindrwadjina, yo kaikawe kudja ni voti, au kuno ni voti, sha ze parti pia ngarimwandzaoni nani ni parti djo ubalia wema wa utsaha udjuse Komori. Wakomori watukufu. E Nouveaux Démocrates, inu kedja pangiha ha profit personnel, kedja pangiha ha profit za mndru yarimila udingoni ili rimtrende, sha inu profit ya udjitolea, ze mali, ze nvuu, o wakati, ngasina wana riwasomesao, ini wakati radjuse matso rawangalia, ngarirohao matsozi, ngakuleo damu, ya hweshelea entsi ikao ndo razaliwa, hapvo Mnyezi Mungu yarambia, حب الوطن من الإيمان. Ngariombao eka karidja undre yeza uri hundru, sha rike wandru wofanya projet, ikawe mwana Mkomori, udjo some harumwa école publique, yake makini, ye maskini yaenshi, ushashi wahe yashindi yaenshi, ha namna ikao ngudjo undra mendro masihu yale, ya undre mendro mtsana yale, sha tsi kiasi, ya uka wandru wadjine wadokura, na wandru wadjine wefa ha ndzaya, watukufu. Ntsi yahatru ya Komori, madhwamana wa Komori namdjuse zitswa, na mwishele Mnyezi Mungu, mndra Mnyezi Mungu, bo wakati udja, na ngarombo Mnyezi Mungu. Ike zo rambao, sha ike ngazilawa harumwa ze djaufu za moyo zahatru, ya uka wababa hatru warisomesa, karitsuhandza wafe ra wadja kaundru ye maana yahatru. Ne maana yahatru, ndo uke Mkomori yasoma université ya Mvuni, yatsitamani yende Sénégal, yatsitamani yende Tunisie, sha hotimizi rimrenge rimnike, rimbranche harumwa msomo yasoma, ili yarume ntsi yahahe, yakene mahaba, ikao ndo yafanyiwa harumwa ze ntsi hama Masri, hama nde ze ntsi nkuu zirumao. وسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na yenshi ye Komori harumwa udzima wa masiwa mane, na yenshi ye Komori harumwa mahaba, na mwandze ze média zontsi pia, na mtawo wadeyao wa Komori ikao ndo wandzo wapvenuhe, wadje watukuze Komori, bayi mana ze média zindza pvenu handanyi wa Komori, na mtsengelee harumwa ye Chaîne Libre de Comores, mdje mdjeleze, ili mbenuwe ukweli wahanyu, ye Komori ilawe ndzaya, ye Komori ilawe hidza, ye Komori ilawe ndrabo, bayi mali ngiyo Komori, wahirenga, waitria harumwa ze banque za international, ngaridjo zisuive, e mali ngedjo uredjeo harumwa yentsi, ibantsa we yentsi. Amin. وسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Marhaba, Ustadh Djaffar. Naam, docteur. Madame la journaliste, Mohamed et Saïd, c'est porte-parole za les avant. Awe se holiho inu coutume kana nirenge mrongo ndrongo, kawadjibu she tsoka idjisa ukana porte-parole yamba pvala rikaze pvala. Sha pvisa Mungu, je me permets, nirenge 2 secondes. 2 secondes, nipveshele marahaba Saidina Djaffar. Parce que siku wandru watsomdjua, sha pvisa, iwadjibu hangu dju nimpveshele marahaba, ye hazi ikao nguifanyo, harumwa équipe yatru Nouveaux Démocrates, izi ndrongo yazifanyao, yalo niyone mouvement hatru inu, wasereza pvanu kana mwana amba ratsuka udjulana, sha hadja harinika uaminifu, mana hanu kana ze fikira zitru, ngizo fikira ikao ngedjo uka mwafaka ne ntsi yahatru, yapvo ngamwishilo marahaba mwanama Saidina Djaffar. Ça fait déjà plus d'un an lo pvwadzima, ne hazi ifanyao, Mwenyezi Mungu djaaliya, hutukuze. Amin. Hutukuze sosi pia, hutukuze mouvement yahatru kamwe wapvendze hanza Rabbil Alamin. Na pveshela marahaba nyinyi équipe ya Chaîne Libre de Comores. Ko mimi kala wo hantsu mbishani marahaba, na mwishilo ukana ye chaîne ya mwando, ye chaîne, la première chaîne ya mwando, raka ulancer mouvement yinu, c'était ici. C'était là, sur la Chaîne Libre de Comores. Yapvo nge pvwatsina nipvise karadjo karwaswili pvanu. Yapvo nge mwishoni marahaba, hila confiance ikao muri témoigner, muri nikayo, ranyi ma journaliste, re service technique yahanyu mwanama Ahmed, ikao rihundriwa za shaili fadu vumbulo, kanda katsina hazi nyangu. Tout à fait. Yapvo nge mwishoni marahaba. Na pvise yapvo shila marahaba, wakomori ikao pvao ngwarido no urishilia, na urinika confiance, na udja uriusa masuala. Yapvo ngesi ngarombo Mwenyezi Mungu, hama nde mna razeleza pvanu, wakati udja, mwanama journaliste. Wakati udja, ukana Komori yahatru, ubuhe matso. Wakati udja, ukana leo, mathalani, leo, hama ndizo journaliste azeleza pvanu, harumwa usu suala le dima, ukana leo kena ukiri, mathalani, mdru mswamihi, ya ukana leo pvori lo pays ya mwando, hau mongoni mwa ze pays ikao ngo produisant la vanille na ylang-ylang, na pvo izo nde ze épices zikofa hali duniani. Wakati udja ukana leo zila produit ikao zilawa harumwa entsi yahatru, sha rike madhwamana, hau rike ma capable ya ukana rizi exploiter, rizi transformer, sha itsokana leo, ezi lavani rizi produire wo, rizi exporter de manière brute. Itsongeza ukana leo ngaridjo ruhuliziwa gel douche, hau shampoing à la base de la vanille, 10 fois plus cher, d'accord, mais du kabla, ikao sisi wasi de ritransformer wo ezi la vanille, rifanya gel douche. Oui, wakati udja, wakati udja ukana leo, e mwana mkomori yakene envie ne hamu kana leo ngudjo harumwa école publique. Wakati udja kana leo rivaloriser ze école publique zahatru. Wakati udja kana leo unono Komori ukaye. Mwana mkomori yatike obligé kana nguroho ngudjo Dar es Salaam, hau ngudjo Maore, wala uka uri occupé wa ne Mfarantsa, hau nguroho ngudjo Maurice, yalipve billet, itso ntsashi. Mapesa tsu mashashi yende ya soigner pvondze, wakati udja kana leo, madhwamana watsuka urenge dhwamana za kikomori, so wake tayari wahifadhwi la unono wahe mali ya Komori, wo wakati udja, rikane mahakama mema. Wakati udja kana leo, majuge wahatru wadjisante kana leo, ngwarengao décision, sha watsike pression idjo lawana ne daula. Hau ni la dhwamana wahe daula. Na izo ngedjo udja kana leo, la dhwamana wahe daula katsina pouvoir de nomination. Kesu, wakati udja kana leo, ma magistrat wahatru wa exercer ze fonctions zahao de manière indépendante. Oui, wakati udja. Apvo nge paro wa Komori wadjo warishiliye le 28 mai. Ulu wakati uko mwadjo wadja découvrir swandru hindri, na sisi ngaromba Mwenyezi Mungu, usiku uwo, muridjuwe eze projet zahatru, muridjuwe epvanu mwandzao e Komori maudu ikaye, na sisi ngari amini Mwenyezi Mungu kana eze fikira rilo nazo, sans prétention aucune. Sha eze fikira rilo nazo, ngasina tayari, ngasina capable kana résistance yani, ili wa Komori waongeze faida zahao. Yapvo nge wakati udja, entsi yahatru ibatsauhe, wakati udja, e mwana mkomori yarohe harumwa taabu, wakati udja, kana leo Komori irumwa ni wandru ikao ngwaona confiance, ni wandru ikao ngwaona uaminifu, ni wandru ikao ngwaona Mwenyezi Mungu, kama ndizo porte-parole ya zamba pvanu, epvo nge ngari mparao ni hawindji mdje murangariye, na upvesheli marahaba ni wandru ikao ndo mwaka urishiliya. Eka pvanu ritowa kalima, Sefuni pvanu mdjo zeleza, ndo, karitowa kalima la tsokala mdjipviyani, hau la kala la mtabishani, na pvo ngari mtsahoni swamaha, yusupvendza hatru, na mba Mwenyezi Mungu, insha Allah, yamtukuzeni, yamhifadhuni, yarihifadhwi nasi, no warizaya, Mwenyezi Mungu yarehemu maisilamu walo wahafa waritrendeya, yadjaliye kana e Komori idjao, ngedjo ka Komori djo ka sawa neze ntsi za buhe matso, inshallah. Apvo nge si ngari aminio, ngari aminio Mwenyezi Mungu, mana Mwenyezi Mungu harambia, mdjo mkorije katsi rongwa nayi, sha Mwenyezi Mungu harambia kana la taqnatu min rahmatillah. Apvo nge sisi ngari aminio ka Mwenyezi Mungu ngudjo rehemu, ka Mungu apvendze rinike neema, ili entsi yahatru ibasauhe, ka Mungu apvendze handza Rabbil Alamina. Na encore une fois, merci beaucoup à vous, la chaîne libre des Comores. Marhaba. Marhaba mendji ndo mwambia nukari kapvadzima ne Nouveau Démocrate. Ngamdjo djo réagir, c'est le namna ze intervention zahadja, hata wadjo do kinye, wasinye cahier de mémoire, ndo mshukurani mbashila habari kapvadzima na fundi Djanfar, kawi, woyi Muhammad namna mwana Mahamud Abdou yazonesa, woyi mndru waho wandru, woyi fundi mhuu, kawo hasomea harumwa Al-Azhar Sharif, université nkuu ya Misri, wakati raka Misri, ndo mongoni mwa wandru wadori virilia, wakado bishila ze marahaba, et puis na Docteur Ulam Atoumane, kawo Docteur Ulam Atoumane, woyi mndru kawo, yo suivi wa hakuu, hakuu, harumwa réseaux sociaux, hana ndrongo kawo, hazandziha sha wandru pia, tout de suite, woka réaction, ha ila ilimu yahahe, ndo mshukuriya pvahe, ndo mbishila marahaba, mongoni mwa ema jeunes kawo ngwaona hamu yahe ntsi, haono fikira yokaya il faut watsange omtsango wahawo harumwa entsi, parce que ngwao hunu, ngwasomea ndo wananyawo, ngwaona namna wananyawo wa développer ze ntsi zawo, pourquoi pas watsodjo dja wasaidia entsi yahawo, entsi ya Komori, ngwamparaoni harumwa omdji wa Marseille, et le 28, mwende mwasaidie ye Nouveau Démocrate, mwishe ze fikira zahawo, et le 28, ka Mungu apvendze, apvo nge heni mndru Komori, ka ngwandzo lishe ze fikira za Nouveau Démocrate, ngamdjo djo henda Marseille, ze place kapvatsi limite, ngamdjo djo henda mwa participer. Hana pvanu ako mwandzo mdjihundre, na mwende hawindji mwadunge e Nouveau Démocrate ye 28, ka Mungu apvendze, e chaîne libre des Comores, warobo Mungu rike apvo ri insiste ye événement iyo, mwishiya ndro, ngamwendo mwaparwa mwambiwa ze fikira zahe ye Nouveau Démocrate kawo, ngwao, ndano djipréparer wa mettre ze conditions zawo, wenda harumwa ze élections présidentielles 2024, mwishiya ze shartu, Docteur Ilamu yazamba pvanu, donc ngarombo Mungu ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, yashinde yazishiye ili ze vote izo zidjo pvira ha usalama ndo pia, apvo nge ngaridjoka le 28 Marseille, karitsudjuwa ka le 28 Marseille, ngaridjo djuwa djoko ka candidat harumwa élection ka. Wala wamba parce que wadjofanya primaire, djo kirike mwanamshe. Wala wamba primaire. Ah, d'accord, ok, très bien. Au wone samba bititi, mwana ma journaliste, he furaha ndo niyo no Wakomori wa recevoir. Kana watsikubali wahadalo wamba politiki ndrabo, politiki kweli. Uke yatrende yafanya politiki Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Inge politiki ndrabo Mtrume kadja djuifanya. Hamba من دخل بيت أبو سفيان فهو آمن. Wakati yaka ufanya mfatahu Makka, hamba edjo ndjio dahoni Abu Sufyani yatsiremwa upanga. Bahi edjo ndjia harumwa Nouveau Démocrate, na ni kwa libre ya rongoa mbizo yandzao. Inshallah. Assalamu alaikum. Marahaba, marahaba, watukufu, rika pvadzima sina ye ze chaînes zahatru, chaîne télé partenaire avec la chaîne libre des Comores, hama Sofa Télévision depuis Londres, Angleterre, Opinion Libre Comores, Nord Info Comores, Tropic FM Comores, Océan Télévision depuis Marseille, RTLC 69 depuis Lyon, Le Grand Patriote ambassadeur Paris, Milevani Comores, Ahma Media sur l'île d'Anjouan Comores, RTMC Mbeni, Mbeni News. Marahaba watukufu, apvo ngaridjo ukaza yapvo, hata mpango wasa tsena. Shukran, shukran, watukufu. Marahaba, marahaba mendji, ngaridjo onana harumwa barnamaji yasa tsena, shukran. Marahaba, marahaba mendji watukufu. Marahaba.